ร้อยแชร์มาแล้วเหรอคะลืมใส่แท็กปึ๊บได้ยังวะได้ละมึงก๊อปปี้อันนี้น่าจะได้ป่ะโอเคแค่คนรู้จักบูลลี่โบเสียงเป็นยังไงบ้างอ่ะปกติใช่ไหมฮะสักครู่นะคะปกติหรือเปล่าปกติแหละปกติที่ไม่ปกติไปแค่เสียงพี่เบาอะค่ะเสียงพูดเหรอค่ะเสียงพี่ในไลฟ์เบาเหรอเบามากเลยเหรอเบาหนักเลยเหรออันนี้คือปรับแบบต้องเพิ่มอีกนิดนึงค่ะเหรอค่ะอันนี้พยายามแบบปรับก็ไม่ได้เบานี่ไม่ได้เบาขนาดนั้นไม่ได้เบาขนาดนั้นไงเหรอแต่ก็ยังเบาอยู่นิดนึงอ่ะเหรอแล้วเสียงคนอื่นดิเป็นไงบ้างอะปกติปะเสียงปูนปกติใช่ปะปกติค่ะแต่ประเด็นคือXP ของ BP เต็มแล้วครับเหมือนกันเลยค่ะต้องรอตรงนี้แหละประจำวันไหมฮะทำแล้วค่ะทำแล้วเหรอแล้วนี่อยู่ของไกด์น้องเอกพี่ขอส่งน้องเอกไปหาพี่จิบวอดงั้นไม่เป็นไรทำในเรื่องก่อนแล้วกันเนอะทำไมมันหาวอย่างนี้กดเจนะฮะทำในเรื่องก่อนตอนแรกอยากจะทำไอ้ไขปริศนาใช่ปะ
วกพี่เล่นอีเวนต์ครบแล้วใช่ไหม พี่ครบแล้วจ้ะ พี่ยังไม่ได้เล่นเลย ยังไม่ได้เริ่มเลย อ่ะ เดี๋ยวไปพี่ไปเริ่มทำเควสโลกก่อนดีกว่า ยังไม่ได้ทำเลยสังเวยอะไร แล้วดงดันอะไรลงหมดแล้วเหรอคุณ ยังค่ะยังจะอยู่ห้องไกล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  ไม่ก็ โอเคคือรอพอดี นึกว่าที่เข้าโฮงไกคือได้เกมชินแบบหมดแล้ว สักครู่ลูกขอเวลาพี่ คุณยาเบะใช่ไหม เอาก็ได้หนูกำลังไป คุณ อ๋อเดี๋ยวพี่จะเล่นในเรื่องก่อนนะ ตอนนี้พี่เล่นไอเควสโลกก่อนเควสโลกต่อ แบบเดียวพี่เวทโลนะ แล้วคือที่หายไปนี่คือน้องอิฟก็ไม่ได้มาเลยใช่ปะ ใช่ค่ะ เสียงพี่ไม่สะท้อนใช่ไหม ค่ะ ก็คือจุ๊บพอเริ่มเควสก็คือเขาให้แผ่นหินมาเลยทันทีนี่ ใช่ค่ะ ข้างบนห้องแล้วเข้าไปในห้องสมุดเหรอซอกตรงนี้โอ้จะมีเสียงเมาส์ขูดเปล่าวะนะมีเสียงนิดหน่อยสำรวจพื้นที่เพื่อหาเบาะแสสำรวจพื้นโอ๊ะ อีกซื้อ เมียว อ้าว อะไรเอ่ย ซายุโดนฟ้าผ่าแล้วตา หืม
พี่ยังฮิวเลื่อนให้เซียอยู่ดีแล้วอยู่ดีสายุตายพัง หน้านี้ โอ้ผู้ชายขี้เกียจไปเสาฮิวอ่ะแล้วอยู่ดีแบบวิสายุอีกเดียวเอเนจีจะเต็มแล้วฮิวเลื่อนให้เซียฟ้าผ่า สลับมากำลังจะกดอันตีเลย เย่ทำร้ายน้องโชคชะตาทำร้ายน้องอืม แล้วแถมหนูไม่รู้ด้วยนะว่าฟ้ามันลงตรงที่สายุยืนอยู่ วางไง กำลังแบบ อ๋อเดิน เก็บ เดินเข้าไปวาง เก็บ อ๋อปึ๊บ ยังไม่ทันจะวางอันติเลยปุ้มฟ้าผ่าตาย โอเคเรียงอ๋ออันนี้มันรีเซ็ตอ๋อ ที่เคยเล่นเกม1 ถึง 9ป่ะอ๋อไอ้กี้ นั่นแหละพี่ มันไม่มีแบบให้ดูใช่ไหมโอเคอ้ยาเราจะรู้ได้อย่างไรอะว่าเราต้องประกอบแบบไหนบ้าง งั้นหนูอัดเม็ดแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยดูเว้นตรงกลางไว้พี่เว้นตรงกลางไว้ ใช่พี่เป็นตรงกลางแล้วก็ มันเหมือนเป็นวงกลมล้อมรอบของพี่ คิดว่ามันเป็นเกาะที่เป็นตรงกลางไว้ อ๋อ นั่นดูสิได้แล้ว โอเคอุ๊ยว้าว มีรูไปไงแผ่นมีอะไรอีกแล้วเหรอมีคนมาแล้วเหรอ หรือไปหนูดีเลย์ของพี่ก็จะไม่รู้ดิ อ๋อ โอเค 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 เดี๋ยวสตรีมในให้ดีด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคยูสกรีนสกรีน2โอเค ตอนนี้สตรีมในดิสด้วยแล้วฮะ ค่ะ จะได้ไม่ดีเลยไป เดซินเป็นยัง อุปกรณ์ผิดทางลับ
แล้วเรารีบออกมาทำไมนี่อุ๊ว้า โด เป็น นลงไป ทางสินะ แค่เจ้า อุ๊ยอารมณ์มาเฟรนตัวเดียวเหรอนายอยู่คนเดียวเองเหรอ Right here. Emerge. Right here. Fuse is lit. นายโอ๊ยนายบังกล้องเราอยู่ตัวเดียวจริงดิแค่นี้กันนะ ค่ะ ใช่พี่แค่นั้นแหละ ใช่ค่ะ แค่นั้นแหละ ได้กล่อง อัน ลัชชูรี่ด้วยนะเนี่ย สมบัติ ใช่ แล้ว พี่ ข้างในก็มีอีกนะพี่ข้างในมีอีก Even better than I imagined. It's my lucky day. อ๋อนี่ไงไลท์เรียมคออันสุดท้าย ที่พี่ยังไม่ได้ไปโปรดคนอื่นเขาคงจะโปรดกันหมดแล้ว Adventure time. ชอบเพลงที่นี่จัง Off we go. จริงเราวาร์ปไปก็ได้หรือเปล่าวะนี่ฮะจบแล้วเหรออ๋อ เปิดกาชา เปิดกาชา เปิด เปิ ทำ ด ไม กา ฮะ ชา Why you bullying me Why บูลลี่ยังไงคะฮะ แค่นั้นแหละ แค่เนี้ยเหรอเอาหมดแล้วเหรอ ใช่แค่นี้ไงคือเรามองว่าถ้าเราสูเราไปคุยกับพีซีก่อนที่เราจะสำรวจแมปอะพี่ก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะ ใช่ เออ ให้นึกซะว่าพี่อะทำรัดมาก่อนอะพี่ไม่คุยกับ NPC รับเควสโลกก่อนไง ทำไมถึงเรารีบทำจังวะทำไมถึงเราดองไว้วะ ใช่ลงไว้ทำไม เนี่ย อีกกิจกรรมใหม่ก็เช่นกันอะไปเล่นอยู่นี้เลยนะคะ ทุกคนจะปลดคอเนี่ยไม่พักผ่อนด้วย ถวายดวงใจ มัน ไม่ใช่อันนี้ปะล่ะ ปลดเอ้ย ไม่ใช่อันนี้ปะล่ะ มันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงที่ว่าพี่ขาดอันนึงเนี่ยนิ้วเรียบร้อยว้าวคือสำรวจแมปเสร็จแล้วเพิ่งมาปลดสุดยอดไปเลยนะเอาละไปต่อฮะ แต่เควสประจำวันยังคาอยู่เลยอ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปช่วยนะ ฮะแป๊บนึงเดี๋ยวไม่รับ อย่าเพิ่งรับพี่อย่าเพิ่งรับ แป๊บนึงติดตามตอนต่อไปอ้าว อืม อันนี้ต้องทำคนเดียวอ่ะโปรดติดตามตอนต่อไป โอเคงั้นพี่ทำอะไรก่อนก็ได้ ยิบทำประจำวันยังวะ
ไม่รู้สิพี่ มีเควสตีมอนบอกอีฟอีฟน่าจะยังไม่ได้ทำป่ะคิดว่าอีฟยังไม่ได้ทำแน่ๆเลยเอายังไงดีควรจะรอดีไหมงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำเควสอันนี้ก่อนแล้วกันการตอนต่อไปโอเคต้องอันนี้สิอันนี้สัญชาติเป็นเควสกิจกรรมเดี๋ยวค่อยทำไปทำโชกุนก่อนละกันมีตอน2แต่เนื้อเรื่องหลักไม่มีต้องมีตอน2เลยแบบหนึ่งนะฮะโอเคเริ่มเควสใครเข้ามาดูแล้วคิดว่าจะอ่านคิดว่าผมจะอ่านไอ้พวกนี้นะอาจจะไม่ได้อ่านนะฮะเพราะว่าคืออัดอันนี้คืออารมณ์แบบอัดเก็บไว้เฉยๆเลยไม่ได้พากไม่ได้พากใส่เข้าไปเรื่องของพี่เลยค่ะรอนะคะเรื่องของพี่สิอะไรไม่พี่บอกเผื่อคนแบบมาดูอะไรเงี้ยอ๋อโอเคค่ะประธานคนนี้คือตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วล่ะหลังอะไรมาพูดยะฮะอีแคมอนถามฉันยังเดี๋ยวนะนี่เควสอะไรของยาเอะเหรอคะโชกุนก่อนมันต้องเสร็จโชกุนก่อนถึงไปยาเอะได้พี่ยังไม่ได้ทำโชกุนยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอเคยังไม่ได้ทำอะไรเลยอื่นเขาแบบทำกันเป็นชาติแล้วแล้วก็นี่ยอดเลยแน่นอนสิคะจะหมดตู้อยู่แล้วแท้ๆเชียวเหลือที่2 วันเลยเอาความจริงนะมีเรื่องอยากจะบอกคือรู้สึกว่าคุณเค้กมาตอนนี้แล้วถ้าคุณเค้กเขาพูดอะไรเกี่ยวกับสักพิเชียลสักนิดนึงอีดาบเลยสักพิเชียลฉันก็พร้อมที่จะบอกว่าแต่ฉันมีขัด5นะแล้วคุณมีสักพิเชียลขัด1หรือเปล่าล่ะใช่ฉันมีแต่ฉันมี5อันเลยที่ขัด1เนี่ยฉันมีขัด5แล้วฉันมีขัด1เป็นไงล่ะขิงแม่งเลยช่วงนี้สักพิเชียลดาบเล็กมาหมดจะเป็นเจ้าออกบ่อยมากออกใจเย็นนะออกบ่อยน้องมีขัด5เกือบ2 อันแล้วคือจะเมื่อก่อนอ่ะพี่ไม่มีนะเพราะว่าตอนนั้นได้น้อยมาแล้วแต่ที่ตาคุณน้อยอ่ะคือแบบปั้นไว้ก่อนไม่ปั้นอะไรเลยอ่ะทิ้งนายน้อยไว้งั้นอ่ะเพราะว่านายน้อยอ่ะถ้าจะปั้นทีต้องมีดาบแฟกก่อนไงพอจะสมัครปุ๊บพี่เลยปั้นใส่แค่ขัดไปก่อนใส่ก็มีพี่แก้ขัดไม่ได้ลูกเพราะพี่ขี้เกียจมาเสียเวลาปั้นใหม่หมดเลยต้องไปที่ต้นซากุระใช่ไหมไม่ใช่นี่เฮ้ย
ที่ยาเอกก่อนอยากได้อาวุธ5 ดาวอันอื่นแล้วอ่ะขอสกายได้ไหมอ่ะเปิดกาชาสิคะรออะไรล่ะ ไม่ เปิดเลย 9 เมตร ไม่ ไม่ เปิดสิแล้วเปิดกาชาทำไม ไม่ ไม่ น้องเอกดูคนน่ากวนโมโหนี้สิ Right here. กวนอีกอันนึงไม่ได้เดี๋ยวถามว่าเป็นเด็กนี่มีอะไรมาแบบไม่มีสมาคารวะ โอ้โห กับคุณปู่อายุ60ปีนี้ อุ๊ยมีตัวใหญ่ Time for a light show. พูดถึงปู่แล้วแม่เป็นปู่จริงๆด้วย ประเด็นคือไม่ปู่ไม่ธรรมดานะปู่หอกเขียวด้วยนะ ส่วนอันนี้ปู่อายุ60 ปี ที่กดอยู่เนี่ยคุณปู่อายุ60พักบ้างนะคะยืนมืดแล้วนะคะควรนอนได้แล้วนะ 60คงไม่มานั่งเล่นเกมแล้วเหรอฮะ เฮ้ยไม่แน่ใครจะไปรู้ Merge. Right now. อาจจะร่างกายแข็งแรง เนี่ยคุณย่าอายุ70 ปี80 ปียังเล่นเกมได้อยู่เลยอะพี่ โอ้โห อันนั้นเขาเล่นแบบว่า Torn to oblivion. อ๋อคือเก็ต Shogun? Wait. Oh, it's you two. It has been a long time. We have not seen each other since the resolution of. Okay, sounds more like egg. You sure made เห็น short นะ work of ที่ that. ดูเรื่องมาอย่างหรือพี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดูอะไรเลยฮะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย I'm making early preparations for what last time we took a walk around Inazuma together, I witnessed the way the world is today. I was finally able to comprehend since then. Every time I encounter an obstacle in my thinking, I find. Makes sense. You must get super bored being stuck in. Might I remind you that I am not here to. Recently, I have observed a number of changes in the external world from the plane of Euthymia. The most serious of these being the attack on the sacred Sakura by numerous rift hounds. I considered this matter worthy of my attention, so I pursued them, and they led me here, where I happened to run into you. ทำไมมันเหมือนแบบว่า นางจะโผล่จากตรงไหนก็ได้ ของเมืองนี้ ปกติพวกตัวละครใน If เรื่ the องก็โผล่ตรงไหน Shogun rather than ก็ได้ต I ลอด were to discover them, yes, perhaps she would have left the situation อยู่ๆก็ alone. พรวดออกมา Why? Precisely. According to the rules I designed for her, but rift hounds attacking the sacred Sakura. A disaster? Yes. 500 years ago, everything was engulfed in a pitch-black fog, and monsters ravaged the land. Countless lives were lost. And this homeland, the monsters committed many atrocities on Inazuman soil. Their duty was to tear open a passage through space with their claws and teeth, and then call in even more powerful beasts. So that's an episode of history that I am loath to recall. Maybe to you, it seems like my response to these, but an excess of caution is not unwarranted. Guess you can't argue with this. Since we are both here for the same reason, let us work together. From the traces they've left in the surrounding area, there should be many more monsters nearby. Paimon feels so safe when we're in Ace Company. Having someone uber powerful on your team can. Oh yeah. After we've dealt with the monsters, we. This color. It's similar to the color when the sacred Sakura takes damage. Let's follow it. สี It should be this way. โอ๊ยต้อง ตามเส้นไป อ๋อแค่ตามไปใช่ไหม เย้ ใช่ค่ะ เหมือนรอยเลือดมนุษย์ต่างดาว ใช่ค่ะเลือดสีฟ้าด้วยเซนเซอร์มันคือการเซนเซอร์ อ๋อเซนเซอร์ว่ะ สีแดงไม่ได้ อาจจะไม่ใช่ ที เรื่อง เดียว มนุษย์ต่างดาว จีน แต่ว่า เลือดรถ จี ตั น บเลือด โมโห ใช่ไหมเนี่ย ใช่ อันนี้เป็นแบบ อีก น้ำ เกม องุ่ ค่ะ น เกมซอมบี้ยังไม่ได้เลยนะสีแดงยังไม่ได้ด้วย
คนทำน้ำองุ่นตกไว้ น้ำมัน ไง energy หมด energy หมด energy หมด นี่เดี๋ยวดูไม่ห อ ม อก ด ไปซะ นี่ถึงเห็นไหม We are lucky. The damage is not too serious. The Yashiro could. This stuff that's flowing out, is it sap or something? อืม And how come it's glowing? Huh? เฮ้ What's this? Could they be dead people? But why would they appear here? Let's search the area. Perhaps we will find out. I can't go on like this. Not when the other troops are counting on. What happened here? Who are you? What are you doing here? เดี๋ยวตอบโต้ได้ด้วยเหรอ Run quick while you still can. The monsters will be back. We will defend Inazuma until ต our อนแรกคิดว่าแบบ dying breath. ฉายภาพเหตุการณ์ย้อนเหมือนกับของในเกาะน้องรูอ่ะ น่าดิ You don't know? Beasts and horrifying monsters are everywhere. They're merciless, ferocious. Every last trace of humanity's existence, Look, none of that seems to be. Not right now, but they'll be back. Look, the almighty Shogun is gone. So is Kitsune Saigu. There is no one left to rely on, but I don't know how long we can hold out for. But if we abandon our hope, Don't worry, I'm right here. it's ข้าอยู่นี่แล้ว you're back. Please, we beg you. You have only the glow of your supreme lightning can dispel this terrible darkness. Please, or Calm down. The war you speak of is over. But Look around you. The grass grows green and lush, and a soft breeze blows. There are no monsters, nor is there anything else. บอกนะว่าเขาเป็นวิญญาณ but how? เพราะว่า Just ฉัน moments คือ ago, they were everywhere. ไม่ได้ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ เหมือนติดค่ะ I saw them tear my comrades. ไม่เป็นไรพี่กีเพี้ยนไม่เป็นไรหรอก Calm down. Everything. I think I understand. Yes, we were right to place our trust. Thank you, Your Excellency. Thank you, thank you. What's wrong with him? He's gone. Paimon can't even begin to understand what that was all about. If I am not mistaken, what we just saw was a samurai's memory that was buried in the sacred sakura can absorb and purify the filth in the ley lines. เฮ้ยเขากลับมาแล้วว่ะ After the rift hounds attacked, someเขา of กลับ the มาแล้ว smoke leaked out through the cracks in the trunk. ไงบีช กลับมาทำไม บิสซี่ บิสซี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ What? โอเคอ่ะปกติ Nani? นานี่โคเรีย Hey, แค่เรียกเพื่อนเองพี่ An entity formed with strong filth would be highly aggressive. But when มึง purified, เขาคนนี้เพิ่งได้เล่นในเรื่องเอ purified เอ๋ว่ะ quickly ใช่แล้ว disappears ฮะ and will be absorbed by the ley ผม lines เป็นแค่ shortly afterwards. คนที่แบบ In other ติด words, อยู่ it cannot ในอ be ดีต ดอง แล้ว เคว ก็ ส เพิ่งจะ พี่จองเลยนะ ดองเควสขนาดเนี้ย แย่จังเลย พี่ นะ ขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาจากหลุมหลบภัยอะฮะ ดูเราไป อยู่นานหลายปีขึ้นมาปุ๊บเอาเจอเควสยาเอกก็เลยมาท โอ้เอกสินะคะ So the memories of the ones that died are all appearing at this moment. Yes. That soldier was one of the many thousands who made the ultimate sacrifice. What he was yes. Inazuma was facing many great crises at that time. Some the disaster in Inazuma caused me great concern. I felt that I had but my friend. ำเดี๋ยวทำไมฟ้าผ่าทำไมฝน He ตก assured me that I had nothing to worry about. อันละ จงรับ เจตจำนง คำสา ไง ปของสายุ She would shoulder the responsibility of คำสาปสายุพี่คำสาปสายุ นี่โอ้โหฟ้าผ่า all forces at her disposal to ใช่พี่เอาตรงมันแค่บังเอิญ ใช่อีกูมีเรื่องเล่าตอนที่มึงไม่อยู่ I could tell that คือกูอะ although neither ตอน of เข้า us เกมมา acknowledged it,
กูเพิ่งเห็นว่าเลือดเซียวกูมันเลยครึ่งหนึ่งมาแล้วไง Inazuma was attacked แล้ว at เขา the ที่กู same ขี้เกียจ time ไป as แบบ when ไป the ฮิวที่ Phoenix เสาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมึงกูเลยบอกเฮ้ยตรงนี้มีกองฮิวชออยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเอา energy แล้วค่อยฮิวเลยดีกว่าอะไรเงี้ยตอนนั้นฝนตกอยู่ด้วยไงกูซึ่งกำลังตีมอนเพื่อเก็บอนูธาตุอะแบบอีกเดียวอนูจะเต็มแล้วใช่ไหมอยู่ดีแม่งฟ้าผ่า เปี้ยงสายุกูตาย กลางหัวเลย แล้วกูแบบ ฟาดกลางหัวเลย เชี่ยกูสาจะฮิวเซียวกลายเป็นว่ากูต้องฮิวต้องไปชุบชายุอีก ตี For the longest time, คือถ้าตอนนั้นไม่เปลี่ยนออกก็คือเรียบร้อย might was in vain. ได้คือถ้าสมมติว่าพี่แบบไม่เปลี่ยนพี่ควรเปลี่ยนตัวอื่นถ้าไม่แบบถ้าเปลี่ยนตัวอื่นแล้วอ่ะ มันคงปลอดภัยอะสายุคงไม่ตาย คือถ้าตอนนั้นพี่ To keep นี่ the ones I เฮ้ยฟ้าผ่าข้างหลังเอ๋น่ะสิเท่มากเลย โอ้โห After my clash with human ambition, I ไอ thought ตอนที่มาอินาซึมะใหม่ๆไอตอนที่ไปโกโร่อะไอฟ้าผ่าเลยเนาะเอเรียน่าขนาด fixate on the past แต่เหมือนว่าถ้าเราคัดซีนอยู่มันคงไม่ผ่าแล้วมั้งเดี๋ยวนี้อ่ะ โอ้อ๋อ หรือเปล่า ใช่พี่ แต่ ไม่ เมื่อ งั้น ก่อน เดี๋ยวทวิลเลอร์หายหายจากฉาก เมื่อก่อนมันมี เขาจะ ปัญห ฟิวจากฉากพี่ไม่ได้ โคตรฮาเลยอ่ะตอนแบบคุยเควสอยู่แล้วฟ้าผ่า คือเจอกับตัวไงตุ้ม โอ้โหไปอยู่เกาะไอ้นั่นแหละไอ้เกาะที่ฟ้าผ่าบ่อยๆยังไม่เจอสภาพอากาศ กระเด้งแบบว่าตกเหวอ่ะ When I traveled around Inazuma with you, I Oh, caught a glimpse เห็น of how the เห็น nation ไอ้ has ซากุระ progressed บูม over นี่แหละ the centuries. นี่อย่าไปเก็บ A glimpse of human อย่า potential. ไปเก็บ Everything far exceeded my expectations. Moving forward inevitably invites further look. Just think of that soldier. Despite all the losses, all those who sacrificed themselves back then, gave their lives fighting for a future. As Inazuma's god, it is high time warriors of the past, who spilled your blood on this land. I will never forget you. He's taking all this pretty hard. Come on. Let มานี่เก็บสักทีมีแร่ด้วยนี่ตรงนี้ทำประจำวันยังอ่ะ ยังเลยพี่ เฮ้ยก็ยังไม่ได้ทำแล้วพี่มันมีเควสไอ้นั่นอยู่เควสส่งของอ่ะเดี๋ยวรออีฟทำ ได้ แต่ตอนนี้ทำในเรื่องก่อนนะฮะแล้วเมื่อกี้พี่จะทำอะไรแล้ววะลืม Suspected there are a load of rift hounds here too. ไหน leave them to me. พี่สนใจดูอาร์ติแฟกต์ที่เขาให้มัน อาร์ติแฟกต์ก็คงจะฟื้นฟูไอเซตเอ็มเบลม ที่ดูก่อนนะ เฮ้ยพรสวรรค์3แต่จะ โนเบส 4-5 ชิ้น คือผมเล่นตอนแรกผมเลยนะ ฟูลซัพพอร์ต Shine down. แล้วประเด็นคือให้มาตัวเดียว ให้มีสกิเตอร์ ให้มาตัวเดียว ใช่เขาให้มาตัวเดียวจะให้มาแค่ตัวเดียว ว่า what อะไรกัน นี่ไงพี่ เนี่ย ตามเนื้อเรื่องนะต้องได้ตามเนื้อเรื่องตามเนื้อ ตาม เรื่ เนื้ อ อง เรื่อง แบบนี้เลยพี่ จะต้องแบบตัวคนเดียวโซโล่ไหนอ่ะ ที่จำว่าเฟสอะไรดินหนึ่งก็ให้มาอย่างนี้ โอ้โหไม่น่ารีบชับดาบดูโอ้โหแล้วมันไม่ให้เอของเราด้วยนะ ต้องเอในเรื่องโคนดี้โอ้โห Torn to oblivion. ก็เล่นตามเนื้อเรื่องไงพี่ จ้ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันปูมันอย่างงี้ไง อะไรกันครับเนี่ย Something seems นี่ wrong ไง with ดู Ace. สิ อืม Why would you ask that? Well, usually you'd pull out your sword and swish. You are unduly concerned. I'm simply although I have some understanding of the situation already, I must be prepared for anything. If there are more formidable monsters lying in wait in this area. Makes sense. Spoken like the roots seem pretty badly damaged this time. We definitely need to tell. Hey,
The same light is leaking out again. มีวิญญาณออกมาแล้วอะลุงปิดตา นี่ อีดัน โกโจตอนแก่ อ่ะ เอาไม่ใช่เหรอ ทำไมผมเขาสั้นจัง Almighty Shogun, what brings you back so soon? I thought you were off. Fighting a battle in a distant land sounds like. Allow me to introduce Furuyama. He is a tea master and a member of my retinue. Though blind, Furuyama is unparalleled in his ability to appraise tea. He brews some of the very finest tea in all. Your Excellency, you shower me with praise undeserved. I have simply had the good fortune to be in your... It sounds like the Almighty Shogun has brought a guest. I'm afraid I'm unable to serve you any respectable refreshments on account of the current situation. But please, sit and rest. After all, it's quite a mess. What should we do? Oh, yeah. Sheesh. I see. So, that most of the residents in this neighborhood have already escaped. They wanted to take me with them, but it seemed rather... And now the Almighty Shogun is here, I have even less Imagine if this was something that even the Almighty Shogun was powerless to resolve. Where could I possibly run to then? People flee out of a desire to live on, and the desire to live on stems from a feeling... But me, I have no such thoughts, and I have no regrets. The Almighty Shogun often speaks to me about her dreams over tea. Just listening to her stories. I've been blind for many years, but her vivid descriptions took me on a splendid journey to all the most beautiful places in Inazuma. ตอนไม่อยู่ Over กู time, ลื I've กูมี come คำถาม to ที่จะถาม understand her. One thing she always says is, ระหว่าง "Good อีบุ๊ก things don't กับ last เล่ม forever. มึงจะเอาอะไร เป็นมึงจะเอาอะไร Everything changes, fades, อู้เหรอ disappears completely over the passage of time. ถ้าเหมือนกูนะ And so กูเลือก people must เล่ม make the most. เล่มมันให้เท็กเจอร์จับมืออ่ะ มันดีมันมีกลิ่นหนังสือด้วยสำหรับตัวกูนะ So you see, as bleak as things may be now, แต่ปัญหาอย่างนี้ก็คือ มัน wonderful things in ไม่ใช่ลำบากต่อการเก็บและการอ่านไง Perhaps. It won't be long now แล้วเล่มนิยาย before ของ I have ข to อง say กูอ่ะ goodbye มันหนา to the ปึกเลยอะ Almighty กระดาษปึ Shogun ก for ๆ the อย่างเงี้ย last time. บอกเลยว่าเต็มไม้เต็ม What มือ a pity, ใช่ but I suppose it doesn't matter. แต่คือแบบอย่างนี้ก็คือมันมีของแถมตอนสั่งซื้อ But ไอ้ once สุด this ดี catastrophe is over, life is sure to spring forth anew. But even if I survived until then, I'd probably be a hopelessly befuddled old so-and-so. ไอ้นิยายที่กูอยากอ่านเว้ยทำสำนักพิมพ์อ่ะเขาปล่อยให้อ่านเป็นรายตอนแล้วแบบใช้เหรียญซื้อเลยใช่ไหม Speaking of befuddled, look at me กูก็แบบ rambling away. The อยาก Almighty อ่านก็ Shogun อยากอ่าน comes นะ to แต่ visit คือแบบ and อ I ยาก don't เก็บ have เป็น the เล่มๆไป tea ดีกว่า one เพราะใน time to เล่มอ่ะมันจะมีภาพประกอบอะไรให้ด้วยไงเลยรู้สึกคุ้ม I hope the others กู didn't ก็แบบลอง smash ไป this ทักไปหาสำนักพิมพ์ว่าเมื่อไหร่เล่มแบบรูปเล่มมันจะมาวางขาย but it's always เขาบอกว่า been right by ก็ my จนกว่า side. ทาง Goodness แปล gracious. เขาจะแปลจน Fool I'm จนครบ making of myself. จบเล่มหนึ่งอะไรเงี้ I ย couldn't possibly have my ซึ่งกูก็ guests ต้องถามเล่นนะคะว่าไอ้เรื่องเนี้ย มันตอนจบมันทั้งหมดอะมันมีกี่เล่ม เขาบอกว่าคร่าวๆ15 เล่ม humble servant. This place is complicated. กูดิมึงกูบอก It's ไอ้เหี้ย quite unlike 15 the เล่ม treehouse in your กู memory. ว่าฮัส Leave กี้ it เยอะ to แล้ว us. นะ กูเจอเล่มนี้ไป15 เล่มกูแบบโอ้ Well, my god okay. เยอะอยู่นะ I never thought I'd see the day that I need the Almighty. I can't decide whether it's a final regret or ไม่เป็นไร เพราะเนื้อจะเอาเนื้อเรื่อง กูยอมจ่ายเอาเงินกูไป The tea isn't exactly the most Shut urgent up. thing to do right now. แล้วเรื่องเนี้ยกูคุยกัน At เนี่ย the same time, ทั้งพี่จิวทั้งน้องเอกเนี่ยรู้สึกว่าแบบหรือกูจะไม่เติมอายาโตะแล้วไปจ่ายเงินทีเดียวกันเสร็จดีไหม ก็จริงดิ I'm also feeling ไม่รู้ very แต่ว่าตอนนี้ยังไม่จบ nostalgic เล่ม for หนึ่งไงก็เลยแบบหรือว่าเราค่อยๆเก็บเงินไปทีละนิดดีวะ ต้องรอดูว่าถ้ามันออกแล้วมันจะแถมแล้ว borrow there. ใช่ เธอจะแถมอะไรให้ฉันน่ะบอกทีสิฉันคาดหวังอย่างแรงเลยนะกับการที่แบบคนอื่นน่ะ ที่เขาอยากอ่านอ่ะเขาก็ซื้อหลายตอนกันไปแล้วอ่ะไอ้ชัดที่จะอดทนอ่านตอนซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยทำอะไรได้ It's the traveler.
And the almighty Shogun! How might I be of assistance, Your Excellency? I wish to borrow a tea set from the Yashiro Oh, sure. Please step into the courtyard and have a rest, almighty Shogun. Oh, and I'll inform my lord about your visit immediately. Be at ease. I'm not here to see Commissioner Kamisato. Actually, I'd prefer to spend this... No. I am your humble servant. I daren't think of my own convenience when the almighty Shogun graces me with her presence. I'll deal with it right away. Well, it's not often we have the chance to chat. I'm sure you must have a lot of questions. Right. Paimon wanted to ask that too. The almighty... I seldom had the time to drink tea. Any free time. So, in the vast majority of cases, the one he made tea for was he may well have had an inkling about there being two Raiden Shoguns. But the philosophy of life that he shared with us just now, that was Makoto's view on reality. You and Makoto had pretty different views. Indeed we did. It was, in her eyes, the most precious things in this world were dreams. They are similar, but not when you came charging into the plane of Euthymia. I saw human aspirations light up the sky far above. Now, it seems like she was right. Wow. Her sure... Makoto saw a bigger picture than I did. In her view, a dream is more an ambition is a yearning for something material or a concrete outcome. It is fine. Makoto was more concerned with the force that drives humans to constantly generate new ambitions in the first place. It is something in... That's... To put it simply, Makoto and I didn't understand at the time. How can we say that we... I suppose what it comes down to is the definition of eternity she set out with. Yes, it does. I always... But in the last analysis, Makoto's philosophy was, on the surface at least... Do you feel you're starting to... You have already witnessed my previous views on eternity, but now... I no longer cling to what was lost. Almighty Shogun, I found a tea set. This one in particular should be... It's quite beautiful. You are too kind. A humble servant such as I does not deserve... It's all good, sir. She's actually... Let us return. We ought not keep Furuyama waiting too long. มันเลยก็เลยมีความคิดที่ว่าตรงนั้นก็คือเป็นอดีตโรงชาเหรอ ค่ะก็คนชงชาเลย คนโจงชาส่วนตัวอะไร อือหือ แล้วแบบเขาหันไปหาแบบชุดชาแสดงว่าตรงนั้นอาจจะเคยมีชุดชามาก่อน ไอ้ป่องนี้คือโรงชา ไม่ใช่มั้ง Hey, he wouldn't have gone looking for a tea set himself, would he? Or perhaps the ley lines did not have the power. So we won't get to... We didn't even have a chance to say goodbye. The information held in the ley lines is complex and disorderly. The fact that we were able to meet him to begin with was a miracle of fate. Well, this chance won't come often. I've watched Furuyama brew tea on many occasions. เฮ้ย เจอแอร์เลย เอ๋ชงชา The tea is ready. But so many thoughts were racing through my head as I Hey. was brewing it. ครับ I'm not sure how to explain it. You're right.
But the things we've seen, I've been reminded of many people too. Kitsune Saigu. Back at the Yashiro Commission, I kept the conversation reasonably light-hearted. The events of 500 years ago not only robbed me of my friend, Kitsune. She died in that disaster too. Yes. She went to... Unlike me, Makoto was no martial artist. Whenever similar crises had... But this time, the circumstances were so grave that Makoto had no choice but to leave me behind. Oh, yes. It was too late. She had already lapsed into unconsciousness by that point. So all I could do was enter into her... It was there that we bid each other a final farewell. Why did she go to Conria first, and not I? Why did she keep me in the dark about it? Was it to shield me? It was there and then that I resolved to pursue eternity. As a testament to that decision, I saved... That's quite... When I returned to Inazuma, I was shocked to find that a great sakura tree had appeared on Mount Yogo. The tree that you know as the sacred sakura. Oh. That's exactly what everyone back then told me as well. That it had existed since time. No one questioned it. And yet, its presence contrasted so starkly with the area as I remembered it. It seemed as if in the end, I simply had to accept that it was a miraculous with the help of the sacred Sakura's power. I was finally able to overcome the monsters. This is all really hard to understand. Kinda beyond... Yes. She had such a... I once told myself that I would never speak of these events again. But even the tea that is most bitter to the tongue once swallowed, and it's time I came to terms with it all. Oh, while we're on the topic, since you experienced that battling... Sister? You mean to say that she was somehow involved in the Conria... Based on what we've learned so far, it seems... I'm sorry. I wasn't there for the whole thing. By the time I arrived, and also, my mind was consumed entirely with the plight of Inazuma, so I am afraid... Oh, well, boy. Both of you have experienced... With this last cup of tea, let us thank you, Destiny. We should go. Let's keep following the traces. Very well. Based on my investigation so far, I believe this next pack of monsters should be the last.กระลา ทำไมต้องซูมขนาดนั้น ลงกระลา ข้างล่างเหรออ๋อโอเคอุ๊ยเดี๋ยวทำไมไม่มีไอต้องใช้กล่องหรือเปล่าเนี่ย แม่พี่เตย Once มี again, ไอ please มี leave ไอ them แต่ to ไม่ me. มียู Hey! Are you... Fear อ่ะใช้เองแล้วใช่ไหมอาจจะ ไก่ fusion shattered. ไก่ เรื่องของเดิม พี่ผมบอกเลย มีของน่ารำคาญอยู่ เฮ้ย
ย Shine down. เสียเวลาอีกใช้เอ๋เราก็ไม่ได้ไหน มันมีของน่ารำคาญอยู่ อะนานี่ โดนไฟฟ้าช็อตแล้วก็หยับไม่ได้พี่คิดว่า เฮ้ยวัว I'm fine. เดี๋ยวเธอใช้พลังงานใช้ไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ โดนไฟฟ้าช็อตจนขยับไม่ได้ นานี่ Illusion shattered. อะเฮ้ย Shine down. ไม่นะเอ๋จะตายแล้วเรื่อง26,000ก็ไม่ช่วย Now Shut down, you Wa. shall perish. There is no escape. เฮ้ยยังไม่หมดยังอีกยังอีกแต่เอใช้เอ็นกราฟนะ โอ้ย ใช่พี่เองจ้ะอย่าลืมมากิน Hey, maybe you should leave this one to us. My apologies. Don't worry about it. Just take. We'll deal with the Look, that's the same light again. ยานคุณทหาร Who are you? Almighty Shogun, you're here too. Are you injured, Your Excellency? I'm We, the Shogunate Samurai, will defend the Shogun until the very end. อย่าบอกนะว่า Man, they're coming back for more. don't. Danger is our duty, ma'am. If we were the kinds to shy away from danger, we No need to worry, Almighty Shogun. When the situation looks bleak, Is that a vision? It certainly is. I know the gods are omnipotent, and their willingness to grant their power to humans means they have high expectations for us. If the Almighty Shogun is in trouble, now of all times is the moment for us to... So that's how samurai of that era understood visions, huh? nobody knew where Your Excellency had gone, and we were starting to despair. But now just the sight of you appearing before us once more has reignited the hope in our hearts. This hope is the light that will guide us out from the darkness. Everyone, on me! We'll help too. Huh? Affirmative, but watch your backs. Protect the Almighty Shogun! Right here. Emerge. Fuse is lit. อยากจะอยู่ไหน แต่เอโตะจะมา ได้ใช้ตัวเองสักทีไม่ติดอัดแล้ว อะไรจะมาหน้า ใจเย็นๆนะ อะไรวะ ร เนี่ย อเก็บ not เพชรก่อนสิ It seems like theirค่อยๆมา attacks are finally over. อีกสัก 2-3 เดือนค่อยมาก็ได้นะ สอบใจเย็นพี่ใจเย็นก่อน I've never แป๊บ fought. นะคะ ใน Twitter เกิดอะไรขึ้นเนี่ย hashtag not safe for work x low pay ขึ้นอันดับ You 1 should keep what resting. the hell I'm Alright. fine. อะไรวะเนี่ย Phenomenally. It was true. Wait, Monsters Jeremiah. will definitely come back. ใน When they Twitter do, อะ it'll be more than a มี few. hashtag Escort Her Excellency not back to safe for work oh my god The General's forces at... When everyone sees We the couldn't believe Almighty it. Shogun safely return. Well, what are you guys? We will stay here and guard against the monster's advance. Count out of 4. We are brothers in arms. As long as we stick together, Just leave it to us. Fighting is what, but the Almighty Shogun is the only one of us with the power to change the present state of affairs. No matter what kind of threat faces Inazuma, we will always place our faith in the view Almighty x low pay Shogun. NNFW not เดี๋ยว safe เดี๋ยว for เดี๋ยว work อะตัวย่อ เดี๋ยว มันคุ้นๆนะ มันคุ้นๆนะ Thank Look you at me, all though. very much. อืม I Go on, not promise you safe that for work, I man. should not have left it ก็ this บอก way อยู่ว่า to not the safe for work foreigners.
Don't worry, Your Excellency. We will never doubt your word. As with you leading us, we will claim back everything that he knows. Glory to the Shogun! Glory to the Shogun! They're gone. นายอะทำไมจู่ It ๆ was ทวิต both. เตอร์ถึงแนะนำแท็กนี้ให้ The กู people's sacrifice has always caused me นั่น ของ มันขึ้นเทรน เนี่ย ด์แล้วพี่ใจเย็น คือใช่มันขึ้นแทนดับหนึ่งงงมากเลยมันขึ้นมาได้ไง I overlooked their splendor. กูไม่เห็นเลยว่า The กูเห็น greed นะ there คะ is กู of เป็นหัว being กระแสอยู่เลย that in the เหี้ centuries ยของ since กูเป็น their นักแสดงของไอ้ sacrifice, โย you could take the view that whatever I say to อะไร them วะ is เนี่ย เอ real. มึงมาจาก They ไหน are but disembodied memories held, but even ของ so, กูหัวกระแสระดับสอง they are due a 570K resolution. อยู่เลยนะกู นี่ไม่รู้เฮียกูอยู่ระดับหนึ่งมึงแนะนำ Even if it's a few hundred years later, you're doing. Thank you for your comforting words. But this ตอบ is มันกระ my ตุกมากเลยนะ basic. I used to think just like that samurai. That I was first and foremost a ถ้าแต่ warrior. นั้นมันคนเล่น And อยู่ my ตลอดอยู่ only แล้วอะมัน duty. ขึ้นตั้งแต่ But what Inazuma needs more than a warrior, even though I am utterly unlike Makoto, and can never become the person she was, I still need to do. Yes, they are. They are strong and resilient, as the Raiden Shogun they revere. I should not be the one to hold. Well said. Sounds the. Change will come to Inazuma, and with it, new possibilities. This will take time, but no matter how long it takes, I am committed to bringing this to fruition. Now that we've dealt with the Rift Hounds, this matter is halfway resolved. It doesn't. I will leave the Tenryo and Yashiro commissions to handle the follow-up work, such as investigating the origins of this incident. Alrighty then. Let's move. He looks calm on the outside, but Paimon, but she seems to have changed a lot. Huh? What's wrong, eh? หืม What's going on? Are you feeling unwell again? It looks like the situation. No need. I need to go to the cave. Why? What's in there? A battleground. What? เดี๋ยวก่อนแถวนี้มีอะไรให้เก็บไหมฮะ มันเป็นสถานที่ที่ แค่นั้นแหละพี่ถ้ามีสำรวจหมดแล้วก็มีแค่นั้นแหละ อ๋อไอ้ที่มันมีกล่องเยอะๆ เออ ใช่ จำได้ ที่มันมีตะลุก ชาดุกิเท่าไหร่นะ3 ตัวปะ3 หรือ ประมาณ 2 นั้น เออ ทำด้านหลังสันเจ้าพี่ อืมว้าวแร่เต็มไปหมดเลย Stabilize! เก็บแร่ก่อน We're finally here. เฮ้ย ประตูโผล่สตาร์เกต Whoa! Where'd that Torii gate come from? This is a place I once sealed up. It looked. Huh? What are you talking about? And who is she? Where are we go? อ่ะ โคตรบอลปืนโชก อ้าว โดนดูด โคตรบอลปืนโชกเลย อยู่โดนดูดเฉย ตามฉันมา แต่ยังไม่ทันได้ตกลง โดนดูด Whoa. This place. Look, it's another A. We meet again, traveler.
This body is an assistant to the one within, but it is should the one within wish to stray from the rules, this body shall stand in her way. Wait, Paimon knows that? You have wandered the realm in my body, and you appear to have grasped the true essence of eternity. You believe your present self has greater certainty than your former self. Thus, but have you really been enlightened with new ideas? Or have you been degraded by irreversible? I'm here to show you my answer. We are both warriors, and the dialogue we must now have shall be... Wait. The discomfort I was experiencing earlier was caused by the Shogun reject, as she indicates. Once I started entertaining the idea of change, I became hostile in her eyes. But inside a realm of consciousness, I exist independently of her. She cannot affect me in this way. Though she is a puppet, the Shogun has her own consciousness too. When necessary, she appears here to confront me. เฮ้ยไม่ใช่หุ่นแล้วเนี่ย Paimon gets that everyone has their eternal battles and stuff, but hey, showdown with the The rules I set for the Shogun are... No. The Shogun herself is the I would not try to change her. Isn't there any other way? Can't you talk it through or something? But they both just want the best. My form is a symbol of supreme majesty, in which has been vested power over all the realm. It inherits A's pain, the pain of inevitable loss that comes as she moves forward. So too does it inherit her determination to reach. Every action undertaken is for determination, courage, love, hatred. All only rules shall remain constant. Those were my thoughts when I created. Now, they are towering up. You wish to make yours. I am your past, the everlasting law, the guardian of eternity. And I am she who promised a dream to her subjects. Ride an A. เฮ้ยอีกแล้ว Even the proud and mighty Oni maiden was cut down in disgrace. กินอาหารได้นะพี่เบื่อลืม กินอาหารได้ด้วยเหรอ Never shall it shine as ใช่ brightly. อย่าไปเจ้าเถอะนั่นหมายความว่ามันจะมีการตายเกิดขึ้นสินะเอ๊ะโอ้ย There is no escape. Evasion is futile. Inferior. Strike dead. เดี๋ยวนะพี่จะบอกนะว่าพี่ยังไม่เคยตีบอลอะไรเด็ด Inferior. ก็เคยในห้องคนอื่นแหละ The แต่ว่า eye sweeps the land. ไม่เคยมาในเนื้อเรื่อง Torn to oblivion. Be gone. Shine down. This ends now. Illusion shattered. Inferior. Lightning falls on the land of eternity. อ่ะโดนเฉยเดินไปโดนเฉย Shine down. Now you shall perish. The kitsune sakura blossoms that once filled the skies fell to the ground as pitch black rain. As long as the ley lines flow, the relentless erosion of time will never ตอนนี้ stop. เขาอมตะทีนะ กำลังเปลี่ยนเพจอยู่พี่เลย ผีทำไมเลือดเต็ม เปลี่ยนเพจอยู่พี่ Excellent. Torn to oblivion. Illusion shattered. เอ๊ะ Illusions are but distractions. Shine down.
Shattered. Inazuma shines eternal. The divine lightning that envelops all of Inazuma will fade silently into the clouds. There shall never be another. Never. For the rest of time. Stillness transcending. There is no escape. Torn to oblivion. Inferior. นะ Strike dead. เขาวาร์ปหนี Evasion is futile. Shine down. The eye sweeps the lands. There is no escape. Shattered. Inazuma shines eternal. Euthymia crumbles before. Have you finally defeated her? It appears your martial prowess has not dulled. But how long can your will remain? How the heck? ตามไปเฮก In this realm of consciousness, she was built to resist erosion. Her will is stronger than any other living beings, including you and me. Then, does that mean this? Maybe. But I have to prove to her that my present will is no product of erosion. The future I shall forge will be a grand undertaking, one that will be resistant to erosion. If I don't do this, the Shogun's rules can never change, and Inazuma can never. This is my duty. No matter how long this battle may last, months, years, centuries, and no matter how many times we must fight. 500 years ago, humanity proved their strength. Here in the present, they rely on their ambition to challenge wayward practices, tear them out like the diseased wood of an old sakura tree. It is about time that I learn to trust them. I understand that. But if the dreams of which Makoto spoke are true eternity, a short moment for which the Shogun does not exist, I fight for the everlasting future of Inazuma. However long the battle may last, I vow to the subjects of Inazuma that I shall one day return during my absence. I place... But this means... Pass on my words. คนมันมือชกเลย อ่ะ ส่งเข้ามาแล้วก็เตะออก ถึงโดนลากเข้ามานะแต่ก็เตะออก โดนลากเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็อยู่ๆใช้คำสั่งคลิก Looks like we got kicked in. Oh, what do we do? Are we really just gonna... She was making sense. And maybe this is the only way to change the Shogun's rules, but still... Right? Also, A can be pretty stubborn at times. What if she gets too obsessed with winning, and she forgets why she's there in the first place? It could happen. And then she might... Yeah, we should help her out, like we did last time. Is there any way we can cut down how long she needs to spend in there? Or, you know, help her win the... Well, whatever. We can't let anything bad happen to Awa. Oh, but we also can't get in. Okay, well, first things first. We gotta find a way back in. Oh, come on, brain juice. Don't feel Paimon now. Oh, you're right. Paimon now, who knows if she really understands these consciousness realm playing thingies more than we do. But there's no one else we can turn. มันมือชกเลย มือชก โดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์อ่ะ โอเค อ่ะแล้วก็มาหาอย่าอีก Someone's not in the best of moods. Let me guess. I hope you realize how lucky you are. If it was anyone else, I'd... But you're always smiling. That was a figure of speech. Do you understand? Nitpicking my turns of phrase. Oh, yeah. Something really big's happened. Oh, okay.
I see. So, A's decided to palm Inazuma off on the humans, while she goes off on her own to fight a fierce battle that doesn't impossibly stubborn. Jumps straight to the most extreme course of action imaginable. Presumes her sheer will can see her through. You know as well as I do that she's always been like this. Why start fretting about it now? Rushed into it without thinking. Well put. Oh, she acts like... So you seem to be under the impression that I am able to offer some sort of... Is she playing dumb? She's doing this. Aha, you're learning, little one. But really, the truth of the matter is that I don't... All I know is that it's the foundation of the sacred Sakura. And from what I've heard, it's a little different from A's plane of euthymia. Because Raiden Makoto is no longer a... Not just because of that. The nature of the space itself is different in some way. But I can only speculate. You're the ones who have actually been there. So anyway, we needn't worry about the details too much. It'll just... First things first. มันเรียกแล้วก็ลงไปเฮ้ยแร่มันเกิดใหม่ What Stabilize. นับโหลดใหม่ อาจจะนี่ก็คือที่เจอกันตอนแรกไม่ใช่แมปนี้เหรอ อันนี้คือแมปปัจจุบันที่เราอยู่ปกติNow then, I always have my ways. It, to the outsider, the realm of consciousness is a very abstract concept. In other words, even though I can't pinpoint the exact spatial location of this realm... So, it's abstract. เห็นแรกข้างหลังผม Yes, ไม่ไหวนะฮะ no need to try and understand it. Let me put this simply. Everything is turbulent and disordered. If you try... This is precisely why when entering the plane of euthymia... What? Alright, well, I might stay here then. Suit yourself. Worst case scenario, all we stand to lose is... Oh, well, if you're quite sure, then of course. Oh, nothing. It just seems extraordinary. By the way, remember to focus constantly. Only a strong enough will can prevent you from being swallowed by the giant waves of abstract space. Only if you are strong enough. Well then, the door's open. Hop on in. I'll stay outside and provide what stability I can. I'm placing my god in your capable hands. For my sake, and for Inazuma's, please. Bring her back. Nico, you better know what you're doing. That's enough chatter. แล้วก็โดนวาร์ปเข้าไปแล้วก็มีคาฟีน ตอนแรกกะว่าคุยเสร็จแล้วมันจะยืนหน้าประตูหรือเปล่าวะแล้วก็แบบให้เราระเบิดแร่ค่อยกดเข้าประตู ไม่ Remember to focus constantly on your heartfelt wishes when you enter inside. Only if you are strong enough can I deliver you to the right destination.อ้าวเขายังไม่สู้กันเหรอเขายืนคุยกันอยู่ ใช่พี่ พอเราเข้ามาปุ๊บเขาถึงสู้ You have returned. But how were you able to get back in? This is a duel to remember. It is as if we have returned to the moment when the laws of eternity were first established. Over countless battles, not once have you lost.
And had I made all enemies of eternity stand against you, you still, for your firm commitment to enforcing the rules, you have you bring honor to the title of. Now these two return once more to this space. Then, let this be our final duel, the conclusion to that which began 500 years. Final duel? Stand back, traveler. I'm going to be the start of something new. The time our duels took to fight was long enough to witness the rise and fall of เปลี่ยนร่างแล้วอามิดามารู้ อ๋อพี่นี่ใช้ดาบไรเดนตลอดนะ and turn day into night. เฮ้ย And the will they demand, sufficient to penetrate minds and crush dreams. Yes, you have a new แจ่มว่ะดาบแต่ว่าอินฟินิตี้ ใช่ witness the final calamity. There is no escape. Purge all obstacles. Shine down. โลกแห่งความจริงทำแบบนี้ไม่ได้ ใจเย็นพี่ ไม่ได้ครับ แบบว่าโอเวออนดาบ ดาบไรเดนตะเวน ดาบอะไรเนี่ย ตาบอด กระโดดเชือกอันนี้เหมือนเล่นเกมเต้นอะจังหวะ ดิฉัน There is no escape. Inferior. อ่ะมีกล่องให้เก็บไหม ใจเย็นพี่เจ This, I believed you were incapable of transcending the past. But a will that cannot be eroded. You need not worry about the future. And I know your power more than anyone else. Had I relied upon my strength alone, yet my reason for fighting redefined my martial prowess and redrew my limits. And whenever I think of this, I feel something stir. The blade that I inherited from Makoto seems to be trying to guide me. I noticed it also. Just now in the heat of battle, it seemed to unleash. This power is beyond the limits of my. This blade belonged to Makoto. Perhaps it can only respond to me with its full power. When I clasped Muso Ishin in my hands, I had the feeling that she was by my side. It was at once a familiar feeling and a strange one. You have my approval. Your present will is not the product of erosion. I shall no longer stop you from attempting to modify. From this day forth, I won't design any more rules that can never be changed. You used to represent my past, but from today onward, you are me. Makoto never saw me as a fearless weapon. Likewise, I should not regard. You truly have changed. I suppose that I understand. I shall become your shadow, just as you were once Makoto's shadow. The duties I perform will not, but as a warrior, I look forward to the chance to fight like. Do you say this It was simply a new experience for me. One that is worth reliving. Have you finished? Hello, A. And greetings, those who have come to bear witness. I am Raiden Makoto, the previous Electro Archon, who failed in my duties and left Makoto. I'm so happy. You've come so far. I left a faint fragment of my will in Musashi, so that in the moment that you unleashed its full power, I too would be released. ซีรีส์เดอะแฟต
convoluted way to reach you, but... Well, there was no time to wait for you to have a change of heart. Please forgive me, but... Everything happened so suddenly. I've always felt terrible for I should have been the one to impart these ideas to you, a little at a time. Did you know what was about to happen in Conria? I had some sense of it. That place was not somewhere that... In my present form, I can no longer perceive time. I don't know how long we have been separated before this reunion, but I know that this must have been an extremely arduous journey for you. Don't look down on me. See, it was with this possibility in mind that I left a parting gift for you. Here, take it. But it is you who must take the most The light turned into a seed? The miracle tree that blesses the people, in this moment new to the world and yet to be known. When to plant it, where it shall bloom. She who brings it into being must let her heart and dreams decide. Grant it life, eh? Is it really? Eternity extends time into infinity. Dreams illuminate each moment within. When both shine in unison, the sacred Sakura blooms from the darkness, finally free from the clutches of the heavenly principles. Now the nightmare has dissipated, and reality is made whole. The vision we both yearn for is still further ahead. My only regret is that I cannot witness Inazuma's future, nor can I walk this journey with you. Do you know, I am so happy right now, because my final wish has now come true. Your polearm once protected me from countless calamities. For this, I've always felt indebted to you. Though I could never repay you in full, this sacred Sakura will buy you some time until you are ready to awaken and embrace the new. What do you think? Did it do the trick? This time, it really is goodbye, eh? Goodbye, Makoto. So the A of the present planted the sacred Sakura in the realm of consciousness. No matter what you make of it, it's quite incredible. All of this is thanks to Makoto's power. Her under eternity สวัสดี is ชาว a โลก concept intimately connected with time. When you begin to touch on eternity, เพิ่งเคยฟังเสียง the ยาเอะ time ไม่ใช่ becomes เสียงไรเดนอังกฤษเชียร์โคตรเพอเลย A place where time is meaningless and cannot be understood with ordinary logic. Perhaps that is the reason why you were able to return precisely to this point in time without any problem. And yet, that sense of disorder... I don't fully understand yet. But my Well, I'm not convinced that it was Makoto. อ้าวเสียงหายเฉย Without the sacred Sakura, Inazuma would likely have been completely swallowed up. I know you've always perceived there was something special about the sacred Sakura. But you've tried in the past to prove to me that there's a connection between the sacred Sakura and Makoto's consciousness. But unfortunately... No. But I understand why now. It was because the But don't you think that tree looked a lot different than... The sacred Sakura is within my purview at the shrine, so obviously I get to prune it exactly how I... Now I'm joking.
That tree has been through a lot since it first คุณ sprouted. เค้กอย่าลืมไปเคลี We ยร์ have the loving care of Genshinด้วยนะคะ Kitsune over the ages to thank for how it appears today. And obviously, I Ike played my Fido Paola. part too. It's fair to say that very little time passed between the moment you came out of that realm and the moment you re-entered it. Traveler, if I'm guessing correctly, you were repeating your wishes to yourself in your mind. At that time, I could sense A's เมื่อกี้คุณปุณพูดว่าอะไรนะ but I also sensed อย่าลืมไป anomalies in the เคลียร์ flow of เก time นชินด้วย within นะคะ that space. อย่าลืมอะไรนะ ไปเคลียร์เกนชินค่ะ ไม่ แล้วแต่ เฮ้ยคุณปุณเข้าแกนบูยัง เอาละค่ะ อีเวนต์แบบนี้ Suffice ไหน to 14,000 say, time added a whole new อ่ะอีก dimension 14,000 to ไม่ our ยังไม่เข้า search. แป๊บนึง Fortunately, เข้าไป your เมื่อ will เช้า was strong enough that the turbulence 14,000 carried เพ you ชร to แจ the กเหรอ moment อ๋อ in ครบรอบ time most ครบรอบวันนี้เหรอ likely to be the intersection. โคตรเยอะ The flow of SSR หนึ่งใบ turbulence may well have been influenced by เน้น Makoto, ให้อะไรวะมา but it took everyone's efforts combined to ultimately เซ็ก help คือสี A. ไตนะ So this time, it มือ looks like สี thanks are ตั due ว to ท you. อง สี Does that หั mean วลุง it wasn't by Like a chance that we doll ended up free. at the final duel? รอบ We นี้มี were อะไร always มี meant โซ่ to อี be แสง there to witness what was going to happen? ไม่มีอะไรน่าเปิดเลย แล้วใช้ตัว I ตัวฟรี thought กัน that the flow of time ขอ was ตัวใหม่ เฮ้ย นะ คุณ inside ปุณ and ปุณ the เปิด outside. เปิดสตรีมจาก My ดูด้วย first thought was, เอ้ยดาบคุ้น has คุ้น a แต่ great disaster ดาบ befallen คุ้นแต่ Venus ของ of ใคร that? วะ It turned Oh, out no. you Do, had do, come do. to rescue me. นี่ดูของมุนด้วย You too have my จับ thanks. ซีดอะดาบใครอะ เฮ้ย Hey, ซิมโบลิก how are you? ออก My สั body ญ has ลักษณ์แห่ง fully สันติ recovered. สันอะไร And the ของ show ใคร is อะ on ผู้ the ชาย move. แน่ Always ๆ thought ผู้ชายวะ you're in good ไอ้เหี้ย health. But ลุ I ง was เก้า wrong. After all, เฮ้ย I only heard her voice. อะไร I wouldn't say โหดกว่าอะไร I'll be fine. ถ้าอะไรถ้าแสงเหรอ It brought a few things back. สายแท่ง I have to แน่ๆเลย say, สภาพเนี้ย This has reminded me Check once it. again just how Check it. brilliant Makoto ผ่าน was. สกิลทำอะไรได้ She predicted all the. เชด She คุณมี even วีล่า factored เหรอ my immaturity ใช่ into ว่า her. มันถ่าย It's all thanks to her that Inazuma lived to see this day. I just ไหน planted วะ a seed. ถ้าอะไรอะแทงไงว่าเชียร์ ดีเฟน Yeah. มี It เฟ was ซ thanks to everything you did that you got to see her again. That's แทงจ๋าเลย amazing. เฮีย เองจ๋าเลย แค่วะเดี๋ยวเขาดูผม เองก็มันจะดีมั้งฮะสุ่มกาชาแม่ง เอาวะแต่มันไม่มีอะไรรอบนี้อะเดี๋ยวเพิ่งเปิดเลยอะ Thank you. today, at long last, you ว่าเราจะได้ธาตุดินเนี่ย Inazuma ได้เนี่ยอยากได้ finally ตัวน้อง emerged from the shadow. เอาดิ Makoto and you are Inazuma's past and It's rare to hear มี such กี่เม็ดนะ comforting words หมื่ from น you. สี่ oh, come on. เนี่ยมัน You มัน only ไม่ think เปิด it's ฟรีรอบ rare. นึงเนี่ย Makoto said the ก็เปิดไปแล้วเมื่อเช้าเกลือ Great minds think อ่า alike. ทองแตกรู้ไหม I แตกรู้ไหม wonder, does that Jim did. qualify me to maybe ไม่ take the อีกอย่างหนึ่ง actually คือ no? Forget that. ท่านก็ไม่ได้กัดเล่นจริงจังแล้วไงเพราะว่าแบบแค่เข้ามาเพื่อเปิดกา There ชา is เดียว much. The Shogun and I will closely review อ่ะ the เขา Inazuma of today หก to ปูน find ยี out ปุ๊ where บ things currently ไม่แต stand. กอ่ะ After that, ข้ามเลย I will. Really? อีกตัวใหม่ด้วยเหรอ ตัวใหม่วะ I am no longer pursuing an eternity defined by stasis. In which case, เปิดไปให้หมด I นั่นแหละ don't doubt ถ้าเขาจะ that มา many เฉยๆ challenges เขาก็ lie ahead for Inazuma. เฮ้ยจะหมดแล้วนะ ไม่ออกหน่อยเหรอ I'm looking forward. อ๋อ อาเทน่า เฮ้ยอาเทน่าว่ะ ไม่ได้อยากได้เออ โอ้ย ไม่ อ๋อ ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ นี่แหละใช่ จบเควสแล้วเหรอ โอ้ จบเลย เฮ้ย โจไอ้เหี้ยไอ้ยี่โจอ๋อไม่ใช่โจไอ้เหี้ย ไม่ใช่โจร Many challenges still lie ahead for Yggdrasil. Inazuma. But I am เขาบอก prepared อยาก for ได้ธา them. ตุดินไม่ธาตุดินออก ยิกราซิลอ่ะได้อยู่นะยิกราซิล Abolishing อ่ะ the Sakoku decree has a myriad of implications. โอเค It would เห็น be โทรนึกว่า folly โจ to รเหมื say อนกัน that it will be นึก all ว่าโจ hope. ร For นึ example, กว่าโจรเหมือนกัน I can foresee the outside world posing a Yeah, but threat even- to Inazuma's businesses. เป็นทองไงตอน These แร are ก the อะ issues. Hey, Wait, you're no. thinking about this all so เอาเปิดดู conscientiously. ไป800เมต I've ร only got as far as wondering ช่าง whether มัน I'll ก็ be เปิดหนึ่ง able โลนี่แหละ On ตอนใจ many เห็นเขาว่าอาเท challenges น่าผม still ก็ lie อาเท ahead น่า for หรอ นี่ Inazuma. ใช่อาเทน่าทัด But ไฟ I am prepared for them. Makoto's gaze was always fixed on the people of Inazuma. But โด now, นเหี้ย I see that hers was a gaze full อ้าว of ฟ้ารัว delight จะฟ้า and รัว hope. ฟ้าแป๊ดเลย It was not just a ฟ้าแป๊ด duty. เลยIf the people of the past Let me deserve see, like, the god's jump, attention, then so Mm, do the yeah. people of the future. Indeed. No longer will I Tell ignore me. that many challenges Far still lie badly. ahead for Inazuma. But I am prepared for them. เดจาวู To put it Lelo. bluntly,
It was faced with an endless battle. เพราะว่า I มัน had ก็ to ได้เอส remain ตานะ focused at all times. And my safe โอ้ to โห say, เจ๋งมาก เชื่อในที่สุด were it not for my previous experiences in combat, เรนเดอร์ภาพเสร็จแล้วค่ะ my skills would not have been up to Wow. the challenge. I would most certainly have been defeated. มา เป็น ครั ยั บ งไงบ้าง คุณ เขาจะเปิดกาชาแล้ววะ เปิดตัวฟรีก่อน แต่ตัวฟรีก็ไม่หวังที่อะไรอยู่แล้ว And through it all, เนี่ย you ภาพเดียวคุณ also พูดเลย had your many challenges still lie ahead for Inazuma. โอ้ power bow But I am prepared for ไอ them. ตัว ดู ฟรี ความแรง ไอตัวฟรี Don't worry. SSR นะคุณ I haven't เนี่ย forgotten. กำลังจะเปิด I will be sure to remind Ini Tenryo tuan Hamada and ni, Pak. Yashi. It's not only the monsters that I am worried about. เดี๋ยวจะวูเปิดไล่ I'm เกลือไปก่อน concerned about what else might have. That's a tough one, ต้อง all เข้าที่ไหน right. นะช็อป There's เอ้ plenty ยไม่ more ใช่ดิ besides เข้าไปที่ memories held. Since you clearly อินเวนทอรี่ understand, อ่ะ perhaps many challenges Saya still tak lie percaya ni. ahead for อันทิกเกอร์ Inazuma. ไงทิกเกอร์ But Oh, I am ticket Ahem. ticket Yai Miko, Duh. some words are not to be passed ทิเก็ต on. แอน Trust วอเตอ me. ร์ You don't want to know the cost of ป้า betraying บ me. ขอ Just น้อง think หัว of the ลุง things I โปรด said to เม you. ตตาแอน What นา are you เถิด talking about? Nothing. แม่งกับคลิป Many เลยนะ challenges เฮียอะไรเนี่ย still เฮีย lie อะไร ahead เนี่ย for what the Inazuma. fuck I am prepared เฮีย for ของเฮียของคุณปุณอีกอะไอ้เฮียตัวเมตาก็ไม่ใช่ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหนะ ธาตุลมด้วยแมสซีฟทำดาเมจลม boost all ally depth โอ้ยมันก็มึงแน่ไอเวนนี่ โอเคอ่ะ อ๋อ ปลด ยังไม่ ล็ รั อบ กได้สักทีมาเปิดแซมเปิลจริงๆว่าจะเก็บไว้อะแต่ไปเด็ก เลยสิ เปิดตำนานลี้ลับ เปิดแค่2 ครั้งแล้วกัน มันยาวประมาณหนึ่งใช่ไหมเควสของยาเอะ ค่ะที่เอามาหนึ่ง ก็สมควร ยาวกว่าเอสินะ สร้างกว่านิดนึงค่ะ อืม เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมาเฮ้ยใครวะ อ๋อ อ๋อนี่ก็ธาตุอะไรอะธาตุมืดป่ะธาตุมืดก็ดี น่ารู้ไหม ธาตุแสง ธาตุแสงอะไรที่กูเบื่อปั้นธาตุแสงแล้วเปิดให้หมดเลยช่างแม่งเถอะผมไม่มีตัวอยากได้อยู่แล้วอ่ะขอบคุณ ใครเข้ามาดู1 คนสวัสดีครับ โอเคหมดตูดเฮ้ยคุณพูด ไม่รู้ว่ะไม่รู้ว่ะ หลุดเลนเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าตู้ คนอื่นเขาน่าจะสตรีมเรื่องกันหมดแล้ว จบ หนึ่งตัว เฮีย รู้ได้แอดเซอร์เนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย เฮีย ปั๊มนี่หว่า มันปวดเฮียอะไรไม่รู้จะเยอะแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยผมได้เยอะแล้ว Does they have any new โอ้ books? ย ใครอะ The one we read with A that time was โจ pretty ร cool. ดำหรือใครสักอย่างแหละไอ้วาเนียปะไม่รู้อ่ะมันไอ้เฮียแต่ผมมีเยอะแล้วอ่ะ อืม เป็นมีดใช้มีดธาตุมืด Come on, this is a no-brainer, man. There's only one thing worth wishing for. But the exam's next week. If I fail again, I'm seriously done for. It's just an exam. Trust me, there's no problem you can't solve by throwing Mora at it. If it doesn't work, then just keep... What are they arguing about? It's quite a spirited debate. Huh? Really? You need but stand on this land at midnight, lower your head and recite a special incantation, then your Looks like you guys really aren't in the loop. This, my friends, is the next big thing. A high... A wish ritual, right? Even Paimon knows that's just... I didn't believe it at first either, but that changed. It's this guy called Kunihiko. He's practically always been unemployed, wastes his days away, and he owes a lot of money. Like a lot. But get this. I don't see him for a few days, and suddenly I find him dressed. I heard it directly from him. He used this wishing ritual, and the next day he woke up to find his whole bed filled high with Mora. His whole bed was filled with... Of course, I'm sure the part about waking up lying on a bed of Mora is a bit of an exaggeration. Whether you believe it or not, it's not exactly a difficult ritual. It can't hurt to give it a try. If you're still feeling skeptical, just ask around.
There are a lot of very compelling stories going around these days. Really? Well, come on! Let's go ask around right now! Well, if it really is true, then just think of all the Mora Paimon! On closer inspection, it seems like there really are a lot of people talking about this kind of stuff. Hey, see those two? Grasp the thought in mind. Clear like the light of the moon. No, it's not hear my summons, it's heed my summons. Heed! Hey, what are you guys up to? Whoa! Sheesh, you scared me. Okay. Incantation? Are you guys ทำ trying ไม out ถึงต้อง this new ตก wishing ใจไพมอน ritual ขนาด stuff นั้น too? เหมือนแบบมันก็จริงแบบไอ้ที่มึงไม่เห็นหรอว่าแบบมันอยู่กับกูตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนก็ไม่น่าใช่นะกำลังจะบอกว่าหรือตอนที่มันเดินปกติมันจะไม่โผล่ Junkichi มา is trying ไม่ it น่า out to ใช่ be specific. ไม่พี่ He's มัน hit อยู่ a กับ bit เรา of ตลอ a ด creativity block recently, so I'm helping him แต่ make เงิน a ไม่ wish เคยอยู่ so กับเรา that he หรอ can move past it. เรื่องมันก็อยู่กับเราตล I อด obviously don't, but Junkichi never listens to an outside opinion, so all I can do is go along with it. Mr. Shigeru, can you please be a little more accommodating? People have had all kinds of wishes come true. Become more attractive, get rich quick, ace their studies. I'm just a poor, struggling writer looking to get over a creative hurdle. Anyway, I just know this is going... Didn't you say the same thing when you went to make your wish at the Grand Narukami Shrine? Oh, I just know this is gonna work. I have a... The Omamori from the shrine take too long to have any effect on your luck. Alright, enough of that. Help me... Look, to be completely honest, I think you need to sit down and have a good think about what kind of story you want to write. Where's all that self-confidence you had when you first started out? Look at you now, trying dubious methods from any old light novel. Wait. What? This... Yep, it's from the one called A First-Hand Guide to Summoning Spirits. ผู้เมืองเชิญวิญญาณว่ะการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมหรือเปล่า No, it's most likely a self-published title. It just appeared out of nowhere and took Inazuma by storm. As a fellow writer, I'll refrain from passing comment on how well the story is written, but everyone is saying the wishing incantations it contains are the real deal. Look, Junkichi, yes, everyone's saying it's real, it works, but that's only half the story. I've also heard lots of people saying that What's so surprising about that? They're probably just giddy with joy at... This is start. Why don't we go to the Grand Narukami Shrine? She's the expert when it comes to both light novels and... ผู้มืออัญเชิญวิญญาณว่ะนี่สกิปไม่สามารถรับรู้ถึงน้ำหนักใครวะเข้ามาทำไมครับ ไม่ใช่ผมนะ ต้องวาไปศาลเจ้าสินะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับจิวแคสเกมมิ่ง วันนี้คุณอยู่กับการเอาชีวิตรอดในคืนแรกในอินาซุมะ
แปลก โอเคมันกลับแล้ว มีใครยังไม่ได้ทำเควสว่าจะ ผม ทำด้วยค Hello รับ there, young แป๊บ ones. หนึ่งได้เป What ล่า brings you to the shrine? ได้ได้ It just so happens that I May have a I? wonderful novel here. I highly. กระทู้ Well, what did you want to อัด ask? ปิดไว้ก่อนก็ได้นะ เนาะเนี่ยวันนี้หนูไม่ได้เข้าเกมเลยเนี่ย No, not at all. ล้น It's nothing major. มันเปิดคอม Resin มา แบบ นั่งตั้งแต่แบบประมาณกี่โมงวะปุ่น คุณไปแล้ว Lady Guji, Yeah, what you- do you mean nothing major? I'm begging you, เรซิน you've แบบ got เต็ to ม help เปี่ยม me save my เปิดล้น brother. ตั้งแต่เมื่อไหร่วะกูตั้งแต่เช้าเลยอะ ตั้งแต่ It really is Yeah, nothing yeah, major. bye-bye. I Oh, stand I- by that. ประมาณนั้น Oh, but since you're You two seem to have a good relationship with Guji Ai. Please, put in a good word for me. You have. Here's what ๆ happened. 6.83% My name is Kato Yohei, and my brother is Kato Shingo. All he's ever wanted is to become a swordmaster, so he once asked Sensei Domon of the Meikyo Shisui art to take. Domon turned him มัน away. รู้สึก Took one Lord. look at him and said he didn't have what it takes to train in the art of the sword. But my brother wasn't about to resign himself to defeat. He trained but since his victory, he's been acting extremely strange. It's like he's become a completely different person. The doctors can. You know, there really aren't as many evil spirits lurking around as you seem. If it were me, I'd just leave him be for a couple of days. No, Lady Guji. If you saw him for yourself, you'd know. Oh, all right, all right. Then tell me, when did About five? Yes, Lady Guji. That's a long time for our greatest wish is to one day found our own school, just like Domon. We can't jeopardize that. Wait a minute. Now I'm a little confused. Are you here to save your brother, or are you? Well, they're. Whatever. Let me ask you this. What? Rumors? Oh dear. Lady Guji, please stop changing the subject. This is someone. Miko, he seems really desperate. This thing with his brother sounds really bad. Okay, fine. Then. Yay, Miko! Kato, whatever your name was. These two guests are trusted acquaintances of mine, and in fact, they are experts in resolving all Yeah! Is that hesitation that I detect in your voice? So let me get this straight. Not at all. Never. Whatever Lady Guji says, I trust wholeheartedly. Thank you two for your willingness to help. Please follow me. No, hold on a hot second, Miko. We may be a lot of things, but we ain't อยู่ๆก็เป็น exorcists. Exorcist Don't worry. If he wants an exorcism, just grab a handful of salt and mutter some. It's a common trope in light novels, right? You just have to have a bit of bravado. As soon as the protagonist gains self-confidence, everything else just. Well, you were the ones who seemed concerned about his situation. Don't you think it would be a little unfair to make. Besides, we both know you wouldn't be here at the Grand Narukami Shrine unless you had a request for me too. This feels all wrong. Alright, let's go. Don't worry now, I'll be coming. Okay, let's follow Yohei and go visit his. What is going on here? Granted, you can never be quite sure what's going on in Miko's mind, but she seems even more disinterested than usual in Yohei's อัน situation. นี้อีฟเข้าเกมแล้วใช่ไหมฮะ Well, เข้าแล้ว a ค่ะ life's at stake here, so it looks like we'll have to deal with that first before we'll get the chance to ask her about the incantation stuff. มา ไปเควสประจำวันก่อนแป๊บหนึ่ง ดูเควสก่อนว่าของมีเควสอะไรบ้าง ของพี่มันมีเควสส่งของอ่ะ พี่เลยรออีฟ มันมีต้องเปิดเสาอันหนึ่งแล้วก็ส่งอาหารอันหนึ่งกับการขนส่งสุดอันตราย ส่งอาหารนี่คือของอะไรเมืองมอนปะ เฉพาะที่เติมไม่เต็มอะค่ะ เฉพาะที่เติมไม่เต็ม ที่ส่งให้อาหารหรืออะไรเนี่ยแหละ อ๋อเพราะมันมีเควสส่งของว่ะ งั้นอีฟทำเอ้ยเอายังไงจะสลับห้องหรือเปล่าหรือเดี๋ยวพี่ไปทำของอีฟก่อนแล้วกัน โอเค
แป๊บนึงนะเครื่องหนูกำลังโหลด โอเค พร้อมแล้วบอกแล้วกัน ครับ คุณเค้กมาเปล่า เล่นเลยชาโดว์อยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวทำที่บ้านหนู3 เควสก็ได้แล้วก็ไปทำที่บ้านพี่จิ๋วเควสหนึ่ง โอเค โอเค เข้าเลยใช่ไหมฮะ ได้เลยค่ะ เงี้ยว เฮ้ยผมได้ออกกระตีว้าว พักครึ่งเนื้อเรื่องนะฮะทำเควสประจำวันก่อน เดี๋ยวลืม ตรงนั้นเปิดเสาใช่ไหม ใช่ โอเคอันนี้ตีมอน Right here. Emerge. Right now. Solidify. This is order. Emerge. Right now. เป็นปาตีแต่ได้แล้ว เมื่อกี้มีคนหาวหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่หาพี่มันแค่ตกใจแบบประทับใจตัวเองไงอย่างเงี้ย เหรอนึกว่ามีคนหาว เปล่านะงานเสร็จผมตาตื่นเลย ว่าเถอะ เนี่ย ตื่นตาตื่น อาจารย์ภูมิใจในตัวเธอ อาจารย์ภูมิใจจะ ส่งวันไหนจะนักเรียน ส่งวันอังคารค่ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจัดหน้ากระดาษเรียนพรีเซนต์ อ๋อเนี่ยตาพี่ แรนเดอร์งานเสร็จกูถือว่ากูเสร็จงานแล้ว ก็ตามที่ลุงนายบอกทุกอย่างคงชนะแน่สุดจากพรีเซนต์ตามที่ลุงนายแล้วได้ไหมแค่อาจารย์โมแล้วก็แบบ เรามายืนตี อย่า คน ปาเขาแค่แบบเราเขาก็รู้แล้วอนาคตไง เฮ้ยเขาไม่มาไล่ฟันน่ะเขาไม่เปิดดาบอ่ะเขาเอาธนูไล่ยิงอ่ะ มันเนี่ย ไม่มัน สับชุบเลยดาว ไม่มัน ขอโทษได้ไหม ต้องเอาธนูไล่ยิง ขอโทษที่ขายมันดูนานเลยแล้วก็ เดี๋ยวสลับไปแล้วพี่จิ๋วเนาะ โอเคเงี้ยเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเควสไหนง่ายและเร็ว ง่ายและเร็วอ่ะ ต้องการง่ายและเร็ว fast and easy ให้ตามไหนพอ ไม่มีอะไรปล่อยผมปัญญาอ่อนคนเดียว ใจเย็นพี่ โอเค อันนี้ละกันป้องกันสุดแก่ง โอเคงั้นกดเข้าเลยนะ ยังครับแป๊บนึงป้องกันสุดแก่งนี่แหละเปิดเสาแต่ว่ามอนไม่เยอะหรือเปล่าวะเฮ้ยใช่เสานี้ที่มีแต่มอนไฟฟ้าป่ะโอเคเข้ามาได้เลยฮะ โอเคครับกดขอไปแล้ว ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยอย่าพึ่งยังไม่พร้อมเปลี่ยนตัวแป๊บฮะ ฟิลแน็กอ๋อ ฮะเปิดแล้วนะฮะ เสียงกลางไป ปิ้ว Solidify. Right here. Emerge. Right here. เฮ้ย เชี่ยปล่อยบอดวะ โอ้โหเจ็บหูฟิลแน็ก
ฮะ คุณเอกเล่นยูกิอ่ะ Emerge. ไม่พี่ไม่ใช่ Solidify. ไอตัวนั้นมันเล่นไม่ได้แล้วพี่เอก Emerge. Right now. มันเล่นได้แต่เขาปรับเอฟเฟกต์ใหม่แล้วนะ มันปรับจนเล่นไม่ได้ เอฟเฟกต์ใหม่มันคืออะไร จำไม่ได้พี่แต่เห็นมันปรับใหม่แล้วน้องไม่ได้เล่นอีกเลย หมดแล้วครับ โอเคครับ อีฟจะลงดันอะไรจะเผาเรซินดันไหนฮะ ไปดันไฟฟ้า วันนี้มีทุกอย่าง หรือไปเอ็มบีหรือไปนี่ดีวะเล็กแกง เอลิแกนโอเคส่งเควสกันก่อน ใช่ไม่ชอบเยสAdd Astra. Thank you for แกนเหรอวันนี้คนอ่อนเยอะจังเอลิแกนอีฟยังไม่พออีกเหรอเอลิแกนยังไม่พออีกเหรอ งั้นดูก่อน ของหนูยังไม่พอ ตาจอยเดอะปาร์ตี้ ของหนูยังไม่พอเลยค่ะ เป็นแรกที่ลูก ลงไหมปุน ลงแล้วค่ะ ลงแล้วเหรอ ลงมาที่พี่เล่นในเรื่องนะ อ๋อมันใช้ทั้งหมดกี่เล่มวะเดี๋ยว สมุดทอง116เล่ม เงิน16เล่ม เขียวน้ำตาล9เล่ม116 66แล้วก็9 114ไม่ใช่ 114 114 114 114 ไม่ใช่66หรอ 63 ทำไมฉันตกเป็น3เลขวะเนี่ยไม่นะคุณมัน แล้วก็ใช้แฮนด์การ์ดสีทอง129อันสีเงิน96อันสีทองแดง36อันไม่ใช่เป็นสูงสุด93สีเงิน66แล้วก็93เฉพาะพรสวรรค์ไงแต่นี้รวมหมดเลยหมดเลยเนาะ คุณรับจ้างเก็บซากุระวะ ในเรื่องก็อยากจะทำไม่ต้องก็คือเก็บจะหายจะโกรธ ใช่ ตีเป็นแต่คนอยากได้เต็มไปหมดเลย ไม่ใช่อยากได้เขาเรียกว่าได้แล้วแต่แค่ยังไม่มาแค่นั้นเองแค่ยังตัวเองไม่มาเพชรในมือกลับเรียบร้อยแล้ว My brother's been meditating here pretty much constantly over the past. ตอนนี้มันยังไม่พอค่ะพี่จิ๋ว Yeah, it's something that he suddenly started doing after defeating Domon's disciple. He just sits there. But that's not important right now. Where the heck could he have gone in his current state? This does pose a bit of a problem. If we can't find your brother, well, Kato, whatever your name was, given the circumstances, why don't you start by going to find your brother and also picking up a handful? Okay, got it. I'm on it. Nico, what about us? No need. While What's-His-Face is handling that, we'll take... คลิปมีอะไรค้างไหม อะไรนะคะ มีอะไรค้างไหมกิจกรรม จะการหรอ โอ้ย เยอะแยะ
เยอะแยะ แต่แล้วก็นึกว่า ก็คือ ไม่มีแล้วอะไร โอ้เยอะแยะ เยอะแยะมากมาย คนไป พี่ว่าจะทำเรื่องยาเอกก่อนอ่ะ อ๋อ พรีเมียมเจนโวพรีเมียม แล้วน้องเอกอะ แป๊บหนึ่งถ้าไม่มีคนไปก็ เดี๋ยว ขอเล่นยาเอกก่อนเดี๋ยวไปช่วย กิจกรรมของเอ็นกา โอ้สำรวจ อีก3 อัน โอ้ เปิดหีบสมบัติ อืม 12 หีบ แล้วก็ปลดล็อกจุดเทเลพอร์ตอีก1 จุด เฮ้ย สำเร็จนำทางเส้นทางแสง6 ครั้งเหลืออีกครั้งหนึ่ง 12 หีบนี่ ก็หลายเพชรหลายเม็ดอยู่นะ อย่าร้องเพื่อน มันใช้มันหา มัน ง่ายนะ มันใช้ไอ้กล่องอะกดหากล่องได้นะ อือฮึ Hello, sir. We'd like to ask you about the. Oh, are you debt collectors? Yohei said to tell you not to worry. He'll be able to pay you. Huh? Debt collector. But it sounds like Yohei and Shingo have gotten themselves in. Well, yes. จริง I มันจะ don't think ง่าย there's อะ any พี่ถ้าหนู disputing จะไม่ that. ทำอะมันก็ Those นั่ two นแหละ don't have an ounce of dedication between them. They just hop between ง่าย the แค่ไหน islands ถ้าไม่ and ทำก็ stick คือ to ไม่ anything. ทำ ซะอย่าง ผม นั้น นับถือคุณอีฟอะเนี่ยคุณอีฟ สุดยอดไปเลย โคตรเจ๋ง ไม่ต้องหนังสือคุณก็ไปใช้เหมือนกัน Yohei said his brother has always wanted to become a sword master, and even asked Domon. That's true, yes. Shingo begged Domon to take him on, and eventually, ไอ้ he ห้อง finally relented. ชั้นที่ 10 มาให But ม่ even แล้ว after นะ convincing a Ah, renowned yeah, sensei to give Damn him a it. chance, มัน he ไม่ was the ทัน same as ของ ever, ชั้นสุดท้าย bumming around in class ในห้อง instead of สุดท้าย focusing อะ on his training. หรอ ก็ใช้เป็นติไม่เห็นยากเลย ไม่มี ใช่อีกที ขาดไปนิดเดียวเองอะ อืม ไม่มาผมช่วย อาจจะต้องปรับจูนอะไรบางอย่าง ก่อน เฮียทำไมชอบเสือกไอเดียคนอื่นไม่ชอบไปเล่นไอเดียตัวเอง ไม่ได้ตัวเองนี่แหละ ถามจริงแล้วรู้ไหมพอจะแบบเขาจ้างที่เล่นในเรื่องปุ๊บ But ผมอยากเล่นเอง Shingo ว่ะ was อ้าว resentful about it. He blamed Domon for not seeing his ไอคน potential, and even declared that he แม่ would ค้ากำลัง challenge เล่น a ในเรื่องอยู่ดี disciple of อยากเล่น Domon ว่ะ to a duel. Wait, what? Oh, how interesting. ไอ้ดีเก่า We หายไป heard ไหน a slightly different version. เออ My อันนี้ก็ brother was. Yohei said that? That Shingo trained hard. That's ridiculous. Hey! Yohei did tell me about Shingo Hey! winning the fight, but I took อา it จารย์เลื่อนส่งงาน You can ask Kenji at the village entrance more about that. ว้าว He กู always นั่ง จาก ทำ วั มาน อังคารนี้เป็นอังคารหน้า อังคารหน้า โอ้ ดีจัง โห เลย ยืดไปสัปดาห์หนึงเลยเหรอ เออ อื้อหือ ไม่เคยเห็นมาก่อนตู ไม่เคยเห็นมาก่อน ทำไมวะ ฟาอายูฟักกิ้ง แสดง คิด ว่า ดิ้ งานยากเหรอ่ะหรือยังไง เอาว่ามันงานมิดเทอมอ่ะพี่ อ่า โอ้ my god โอ้ my god ขอบคุณพระเจ้า ไม่พระเจ้าจะถือไม่ได้ ข ข อ อ บบ คุณ คุณ อา อา จารย์ จารย์ไม่ได้ขอบ ขอบ คุ คุณ ณ เจ้า ขอบ ใช่ คุณ ใช่ใช่ขอบ ช่า คุ ง ณอา หัว จารย์ พระเจ้า มันเป็นคำพูดเฉย ก็ได้แค่พูดเฉยๆไม่น่าถือนั่นแหละแค่พูดเฉย เออที่พูดเลยเฉย ตอนนี้ต้องขอบคุณอาจารย์แล้วล่ะเฮ้ยเลื่อนไปตั้งสัปดาห์นึงเนี่ย ไอ้ดีเก่าหายไปไหน There. วะ We've come to ask you about the cat. Oh, you mean Shingo? Yeah, we heard that Shingo defeated an apprentice of Domon's. Yes, it's true. ๆไปต่อไม่อยู่ไหน So วะ are you here because you heard they're starting their own school and you're... We're not here to sign up, but we would งาน like ผม to ไม่ hear เดือดแล้วทุก details คน about the fight. สักที เออ ไม่ต้องทนทุกข์ ไม่ต้องหลังคนหลังแข็ง อดสิลูก งั้นคืนนี้ผมก็นอนเร็วได้แล้ว เอ้า ๆนอนเร็ว เออนึกว่านอนเร็ว นอนเร็วอย่างนั้นเหรอน อนเร็วเหรอยะ ใช่เหรอ Come to the นอน right เร็วเหร person. อยะ I actually went to ใช่ watch it. ทำไมทุกคนถามอย่างนี้ล่ะ Shingo was going to challenge in a fight ก็ of the คิดเอาแล้วกันครับ Mitsubishi ทุกคนพร้อมใจกันถามคน But นี้ when he drew his sword, oh, he became a whole different person. แหม เฮียลำนานไม่ได้กับมึงเลย ลำนาน The way he handled his ไม่ blade, คิดว่าแบบ it was like หนี flowing จากยุ water. กิแล้วก็มาเจอชาโดว์เวิร์ดแบบ Mesmerizing to watch. มึงเล่นคนเดียวเลย Domon's disciple is no pusher.
อะไรมาเตอร์ดูเอลอะนะ No พี่ match for Shingo. ยุค Shadow Word Shingo really that strong? มายุค Yep. โอมาเตอร์ Seemed เอล pretty euphoric after winning the duel too. ผมเอา Was เด็กแอน celebrating ตี้ very เมตาไป vocally, เล่น saying something like, ไอ้พี่ ผมไม่โดนขัด2 ทีแล้ว Other details to share? ไม่พี่ผมมีปัญหากับไซเบิร์ดอีกเดียวตอนแรก I'd definitely say that he has more energy เอก than เล่น he เหรอเอก used เอก to. เล่นกับพี่ป่ะ In the past, Uh, just yesterday, for okay, example, I saw him cutting down trees for the village head. พี่เล่นกับ In ค the นคน space of ในห้ one อง afternoon, เขาไม่มา เขาลำประมาณ Three เกือบ days. ชั่วโมง Not only that, he managed to fell a lab. คนอื่นทุกวันนี้ไม่มาเล่นกันนี่เลยนะเว้ย มาเล่นนะ แต่คือเขาชอบแบบมาปุ๊บก็ไปปั๊บเลยอะงงมาก The village เขา head จะ brought เข้า out มา some คุย tofu แปลก for ๆ him. อ่ะ ไม่เขา Flipped มีผม out. ชวนอยู่ He shouted, เขาบอก "What ว่า is ไม่เล่น that stuff? Keep that โอ้ away, โห Resists. Finally, I found my brother. He's at the ผม waterfall. ไม่ว่าง I've got the salt you asked for too. ผม Come on. เล่นเกมเลย ว่าง As อ much ย่าง as นั้น I เลย prefer to stay ว่าง here แต่ for ว่า some ที more เวลาที่อยู่คนเดียว delicious เขาก็แหวกมา details. คือแบบแล้วเขาก็ออกเพราะว่าฉันไม่คุยต่อฉันได้คุยอะไรฉันก็เล่นอยู่ว่าฉันเล่นฮูกไกอยู่ คนอีฟจะลงไอ้นี่เหรอไอ้สมุดทองเหรอ ใช่ใช่เป็นเอเล็กทรอนิกส์ ลงด้วย ไหนวะเดี๋ยวนะ ลงกับเค้กก็ได้ จานเหลือง ไม่มีคนกดเข้าโอ้โหมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์เลยเหรอ อะไรนะฮะเอาใครอะไรนะฮะ ตั้งแค่ถึง Right เลย here, นะ right now, อ๋อ right here. แล้ว เขาจะเรียกเครื่องฉิงครับให้เรียกว่าพยา โอ้ โอ้ โห แหมแหม แหม ครับขอโทษนะครับรบกวนเปลี่ยนเป็นตัวละครหญิงได้ไหมครับพอดีว่าไม่ชอบให้ตัวละครผมมาอยู่กับตัวละครชายตัวอื่น แหมแหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ขอ คุณ ไป อ่ะ ตัดลิฟต์ฟินแบบนี้ ได้ได้ ระหว่างทางก็ เอาเมื่อไหร่ก็บอก ลุกลานมอนเตอร์ หรือว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้เข้ามาอัดนะ ฉันอัดยา บอมแมน เขาอัดให้แล้วยา เหรอ2 เม็ดเฮ้ย อะไร มีเม็ดฟ้า1 เม็ดมาจากไหนคุณปุณ เม็ดฟ้า1 เม็ด เปิดกาชาแล้วคุณอีฟดีกว่า ครับอะไรวะนะ มาจาก VP หรือเปล่า BP อะพี่ ใช่ BP ใช่ฉันนึกออกแล้ว สีทองซ้อมเผื่อมันออก ซ้อม เหมือนตอนที่เต๋า เอาตัวอายาโตะได้เจ๊ ตอนนี้ตู้ไรเด่นเข้ายังนะ อย่างครับเป็นวันอังคาร อีก1 วัน 16 ชั่วโมง 58 นาที เมื่อไหร่ ก็ จะตกจังหวะ ใจเย็นพี่ Right here, เมื่อไรเดือนจะไม่เข้า Fuse is lit. ว้ายมีคนดินทา this body belongs to ice. นะครับลงคัมภีร์คุณอีฟขาดอีกกี่เล่มอะ เยอะอยู่ เจออยู่ สีทองผมขาด เป็นร้อยหรือเปล่า Look over there. That's him at the ผมขาด waterfall. กี่เล่มวะ So ผมมี this สี is ทอง60แล้ว Yohi's อะ brother. ขาดอีก Hey, listen. He's talking. มันต้องใช้100เท่าไหร่ละ14อ่ะ Can you See. feel? 40 Found your own school. ใช้เท่าไหร่วะ Shallow. ข้างแม่งเถอะ 114พี่114เลย Please, 114 spare me. Spare me. I can't take any more. I'm gonna die. จะเล่น Yohei. Did you hear that? All the nonsense aside, he's going for help. Huh? เล่นอะไรดี Who? เพื่อชิงกับเดี๋ยวหน้าเลย No, don't come. What do we do? Miko, think of something! Oh, poor Yohei. Your brother's life is hanging in the balance, and he's using his final breaths to call on you for help. I. จริง Well, The ๆจ way ริง it ๆถ้า looks to me is that Shingo feels Did- eh, terribly resentful Anita, to you Anita, about... I don't know what to tell you. I don't know. You Thế mày còn don't ịp sao vậy? know. But surely Ừ, you à, should con have đang more đến bên đường insight càng cỏ, than อัน anyone นี้คัม else. ภีร์ใช่ไหมเนี่ย Yohei, ไม่ใช่นะคุณอีฟไม่ใช่ I คัมภีร์นะ suggest you อันนี้ think มันอยู่กลาง very เกาะ carefully before you open yourกลาง mouth น้ำ again. ไอ้เชี่ย ดีเลยออก Your Ow, brother ow, is your ow. closest ไปไหน relative. อ่ะ อีก ดี ที You นะ must have อันนี้มัน noticed ดันไอ้ straight นี่ away ไอ้ when you started acting out of ซีเมนต์หน้าหวาน อ๋อ อิฟเมางานเหรอ อิฟเมาการปั้นโมเดล เนี่ยเกือบแล้วไอ้ที่ผม อยู่ๆก็อยากได้เป็น อิฟเรนเดอร์จนเมา ได้โปรดให้อภัยเพื่อนหนูด้วยค่ะเพื่อนหนูรู้สึกจะ
And yet, 5 whole days pass ดี before นะ the ดีนะที่ first หยุดไว้ to ก่อน come น่ะ and ดี seek ผม help จำได้ from As you wish. It's Dreamland. finally, but after I can Shingo go. dies, you'll be เออ next. It's futile Yeah. trying to escape. ใช้พัดนะคุณอีฟ Anywhere in the world you run to, it will be right behind your back. อันเดี๋ยวกันนะขอดูกัน All right, I'll Pat- talk. Pat- I'll talk. Pat- I'll tell you everything. โอเคพัดแล้วพัด Yes, yes, that's it. เปิด The มา one เอ๊ะ that's ทำ on ไม the มันเป็น right เสา right ล่ะ now. คุณเค้ก Just like the Okay, book I'm gonna described, he Let's drew keep the packing magic what happening in symbol, it. Let's stepped keep packing. inside it barefoot at midnight, said the Even DPS เหรอ incantation, and lo and Alright. after my brother wished to become a sword ผม master, ผ it มเสีย really สละไปเล่น worked. ซับให้นะ Out of nowhere, he suddenly had these amazing Well, yeah. sword skills, but his That's whole it, like, personality yeah. changed because I was worried that if that happens, it'd ruin our plans to start a martial arts school, and we'd be back to being poor. I just wanted to keep this under wraps until we'd made. So then, why'd you go to the Grand? Well, because with the way he's acting now, I was worried that rumors might start spreading that he's gotten involved in the occult arts or something. And then no one would want. So I was thinking that Ui,พี่ชายของ maybe เธอ Lady Gucci might have a way to get my brother พัฒนาไป back to ถึงไหน normal, แล้ว but ที่นี่เก่าไปไหมเนี่ยวะ My, look it. Stop deluding yourself. These newfound sword skills are not his. They belong to the spirit that has possessed. you're right. You're right. ตอนไม่ใช่ดีเลยครับ All right then. Your turn now, my little friend. Toss the salt and then draw your sword. นี่ดวลดาบ เดี๋ยวบอกว่าไม่ใช่ก่อน อ้าว คุณอีฟหาย วันหนึ่ง คุณอีฟหาย นึกว่าจะได้ดวลดาบ พูดจา It's the. See that? That's what you Dilok. summoned. And look, now that Shingo's no use, it's coming straight for you. Save me! Save me! Miko, he fainted. We do, but you, little one, just อ่ะสรุปคือได้ดวลจริงๆใช่ไหมเนี่ย Come on. He's coming. Be ระหว่างดวลดาบนึกว่าจะไม่ได้ดวลซะแล้ว going in. right here. Emerge, right here. Time for a light show. Cut down. Like. I haven't felt this great in a long, long time. He disappeared. But he, well, Paimon sure คน is กำลังเลือดลด Ah, we can talk Wait, you about wanna it attack, later. There. What am I? Shingo, are you alright? Yohei, I had the weird. I dreamed that I wasn't a useless loser with a sword anymore. I even beat one of Domon's disciples. I thought we could finally open a dojo of our own now. But then I realized I couldn't control my own body. And there was this voice. I was terrified, and I wanted to take control of my body back, but I couldn't. And the voice kept talking about Shingo, we shouldn't have made that wish. We summoned a spirit and. Yes, and had we not come to your rescue, your life would have been over before too much longer. Then the spirit would have haunted your brother until he. Thank you, Lady Gucci, and thank you for your assistance. All right, take him to get some rest. He's very weak right now. He will experience a high fever, but it won't be fatal. Remember, at this point, I would normally lecture you on the dire consequences of using occult methods to obtain. Yes, we understand now. Thank you, Lady Gucci. We'll be on our way then. เอ้าคิดเหรอ Miko, would they ขอโท really ษ have ลืม lost ฮิวให้ their ไม่ innocence? ทัน Why the heck? กดที่ออกมาก็ได้ It would have been. ค้าง I รอ had ไว้อ to ยู่ scare them a little, though. Otherwise, I hardly. So, มาฮิวไว้ You saw it all for yourselves. I'm sure you can figure out what kind of spirit had possessed him, can't you? ขอโทษ เมื่อกี้มันเปลี่ยนตัวไม่ทัน เดี๋ยว วิญญาณ เดี๋ยวไปเอา วิญญาณที่ไม่กินเต้าหู้ Paimon's เดี๋ยว got ไปเอา it. ยากาศไอ้น้อยมาเดี๋ยว Although it possessed Shingo, it didn't have any ill intentions. As a Fair enough. tossing salt caused it to temporarily leave Shingo's body. Then you exhausted its strength by fighting it, so even if we'd done nothing at all, Shingo would have eventually become too weak for his body to host this. Of course,
It would have been more stressful for Shingo and Yohei that way. Still, the experience... Well, All right, seems like we've wrapped up everything here. hold on, Miko. You say everything's wrapped. Oh, you mean that they got the incantation from that book? Actually, that book's the whole reason we came looking for you at the shrine today. Human beings don't have powers like us yokai. It's quite understandable for them to be interested in incantations to summon the supernatural. That's not the point. บาบา The เลียน problem is that the บาบาร่าเฉย incantations in the book are ก็มาเล่น actually เกมหน่อยก็ capable ได้ of เดี๋ยวเอาใส่ไอ้ Even ที่นั่น then, humans only have so much strength. Even if they do successfully มีใส่ summon โด a นัท spirit บาบาร่า of ใส่โด the นัท พี่โดนัทอะ And why? มี Don't we อย่า think อย่า there ซ้ำ might เติ be ม a ไม่มี bigger surprise here? เอา You think, ผม traveler? นอนสงสัยเท่าขนาดไปเลย รอบนั้นมันเป็นโดนัทกับอะไร You put it that ดับ way. เขียว You've been pretty trustworthy so far. She said Lady Yai, อยากได้บาบาร่าซีผม What are you doing here? I'm here to report on Yai Publishing House's sales ก็คือ for เราจะ the ไม่ last กลัวบอส month. ไล่เด็กอีกต่อ All ไป the numbers are here. Please take a look. Let me see. What? Yes, overall bestseller, readers' favorite, and trending ranking. We're being beaten in all categories. One book is topping the charts. Both of you, back here now. Miko? What is it? เฮ้ย Things just got serious. อ่ะ A first-hand guide to summoning spirits is an all-round hit. So just what is that supposed to mean? I worked extremely hard to promote Okay. our latest featured work. เราคน And now เคลียร์ a กิกกี้ก่อน rival กิก book กี้ comes แม่ง out น่า of รำคาญมาก nowhere and steals our thunder. If this isn't the very definition of intolerable, ผ I ม don't ใช้ know ธาตุน้ำไม่ what ได้เลย is. I have to come up with a อ๋อ counter ติด plan. ติดติด How is this our problem? Paimon, please. Who wrote this book and why? Don't we think there might be a bigger safety risk here? Oh, am I to take it that the safety of the people of Inazuma... Wait, what just happened? Nothing's wrong, okay? Come on. I'm going to head back and make some preparations. Meet me outside the... เอาเถอะ ตายเหรอ เกิดอะไรขึ้น ตายแล้วขอโทษ ฮะ ชุบชีวิตพี่ชายยัง ไข่ดาวยังไม่มาเลย Alright, อ่ะ Miko, we're here. So what's your plan of action to deal with this rival book? I'll give you a hint. Oh, Paimon knows! Combine the reputation of the Yai Publishing House with the status... Oh, โอ wow. เคกิกกี้ Your ต่อไป first... ก็มึง Wrong. Yeah! A first-hand guide to summoning spirits is the hottest light novel right now. If we did as you suggested, in bending over backwards trying to warn everyone about the dangers, all we would accomplish is to create more curious readers ready to... Okay, yeah, that would be pretty catastrophic. Leaving aside the issue of the enormous manpower and resources such an operation would require, going to such lengths over a light novel would be extremely disruptive to the lives of... โอเควันนี้เดี๋ยวผมเอาไปคาบไปขึ้นแป๊บ Well, I've read a first-hand guide to summoning spirits. It has many other good qualities besides the incantation. The book contains many ancient kaiden, or tales of the supernatural, and is written in a very... I think we're going to have a difficult time trying to rein in its popularity while it's the นี่มัน only... เสียงของ That's รัต right. นานี่นะ How do you get rid of the next big thing? So what we're going to do Why, is young quote guy? Inazuma's newest hit novel. ว่าแล้วก็เปิดซะหน่อย Smash our rivals' sales numbers and win our readers back. That is how Yai... Incidentally, this will also be the best way to combat the Wait, Miko. So you want us to write a... Well,
Becoming an accomplished novelist certainly isn't an overnight process. But let's not forget that I am the chief editor of the Yai Publishing House. I have my ways. งั้นก็ต้องใส่ I did say this is what we're going to do. I trust that the... Anyway, there is a writer's submission event going on at the moment. Start by talking to readers and finding out what they're into. When you have an idea of what the current trends are, come. I'll be at Uyu Restaurant. Find me there when you're done. I will assemble a team, and we can work while we eat. เพิ่มความสามารถของท่านในความเสียหายของท่านในไต 25% และประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานธาตุโดยสามารถเพิ่มความเสียหายได้มากเป็น 75% ว้าวอะไรไม่รู้แต่มันน่าจะเก่ง อ่านมานี่ก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้คืออะไรพี่ไม่เหมาะกับเล่นอันนี้คืออะไรเหมาะกับบัสเตนอายาโตะสายกายภาพโอ้โหโคตรแรงเลย The Yai Publishing House has held many writing submission events to date. The winner gets a huge amount of publicity. It's been the ticket to fame for a lot of authors. If you've got a good idea for a story, you definitely don't want to miss out. เติมน้ำตาลเติมความหวานเป็นอีก2 เท่าพัดใช่ไหมโอเคผมจะเอาคอมที่ The key to a successful light novel is having when to use illustrations, what they should contain, and which artist you should commission for. These are all key things to bear in mind. Good illustrations can make up for bad writing. But on the flip side, a bad illustration can ruin your novel. There's a saying that light novels are essentially a case of buy art, get words free. I'd agree with that. Too bad most of the top artists have jam-packed. The illustrations in A First-Hand Guide to Summoning Spirits are incredible, but it's unlike any art style. จำนวนครั้งซ้อนทับสูงสุดของแคสซีนเป็น5 ชั้นเมื่ออายาโตะอยู่ในสถานะอย่างน้อย3 ขั้นพลังชีวิตจะเพิ่มขึ้น 40% usually involving a process of separation, loss, and ultimate by contrast. There's this popular light novel on the market called A First-Hand Guide to Summoning Spirit. The protagonist is a kitsune who has not only mastered the secret art of incantation, but also tea ceremony, painting, and calligraphy. ป้าป๋ามีแค่หน้าที่รวบ ป้าป๋าทำได้แค่นั้นเลย I've been reading light novels for a long time now. ตกปาก300 ทีแต่มันก็เรื่องจริง Everyone seems to be imitating each other. ก็ใช่ก็ได้แค่นั้นนะหนูจะ story is about just from the title. ไม่น้องไม่ได้ดูไม่ได้ว่าเขาไอ้พวกเค้กดีแหละต้องไปตอนแพทแรกอะที่มันยังไม่ปรับอะไรนะไม่ปรับให้ธาตุลมรวบอิสระมุไรได้โอ้โหดันนี้โคตรยากยังมีคนล้อเลยกูไม่แปลกใจที่คาซึฮะหนีออกอินาซึมะยังรวมใครไม่ได้เลย Much more to light novels than Paimon realized. Let's go tell our findings to Yai Miko. แต่พอมอนเหลือน้อยเพราะป่า EM ก็เป็นแค่ขี้โอ้ยเชี่ยมอนวาร์ปได้วะเมื่อกี้ไม่น่าจะใช่มอนที่วาร์ปได้มอนวาร์ปดีแหละน่าจะเป็นพี่มากกว่าน่าจะเอาเลยน่าจะเป็นพี่แหละแต่วันนี้อีฟไม่โดนเซ็นเซอร์นะปกติวันอื่นอีฟจะโดนเซ็นเซอร์ There you are. Let me introduce the team. เฮ้ยโหก็เมื่อกี้โคงไฟ10,000เลยเหรอShigeru is an experienced editor, and Junkichi is the author he's partnered with. Junkichi's working through a creative lull, but all his past works have been very popular with young people. He's developed a distinct and enduringly popular style. ย่าตีแล้วไปดาเมจไม่ขึ้น Satomi is Yai Publishing House's ace in the hole. Her specialty is that she can write all kinds of completely different stories and all under different pen names. As for what those names are, ตีแล้วดาเมจไม่ขึ้นนะพี่จิ๊บ that's a trade secret. ผมเห็นพี่ชายตีแบบมูนวอล์กอะตอนเนี้ยคือหันหลังตีมอ ต้องรอกูดาวก่อนดาเมจมันจะแตกที่ต้องรอกูดาวอ๋อเฮ้ยดาเมจมีคูดาวด้วยว่ะแจ่มว่ะใช่พี่เขาจะแตกก่อนมันถึงจะรอมารวดเดียว
เผื่อตอนนี้ในมุมมองพี่เกย์เขาอาจจะตีอากาศ up with us to collectively create the novel that knocks on the first-hand guide to เดินวนมอนไปเดินวน you found out about readers' preferences. แล้วก็ฮิฮิอัปชวกกิง All very true. An original core concept, a fast pace, quality illustrations. More importantly than that, even though it's a work of fiction, we have to deliver a sense of. Haven't followed pretty much all of that. For example, we know you need an original. Before you can answer that, take a first-hand guide to summoning spirits, for example. When I read it, all I find is common knowledge to the kitsune. But to the general public, it's bursting with new and interesting ideas. As a traveler, there must be a great many things you know that are complete unknowns to the people of Inazuma. What is commonplace to you? นั่นคุณคนเดียวแล้วล่ะ That would make it a completely different genre then. Not at all. You don't have to worry so much about how to compete with that book. All you have to do is provide some interest. As long as the core content is interesting, my expert team here. Alright, let's start with chapter 1 then. ผมจะเอาไพมอนมาแล้วกันนะแบบนี้ What do you think? เอามาได้ด้วยพี่ โอ้ไม่ไหว กดสต็อปไป เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ โอเคค่ะ โอเคครับใครกันได้ช่วยเล่าทีแบบดับว่าเอาปีเจ้าวาวานโอ้ What นั่นมันไงน้ำ2เฮ้ยอย่างนี้คุณอีไม่เอาคุณต้นมิ้นมาแล้ว จะเอาชายมาเกี่ยวความสัมพันธ์ด้วยไงก็อยากเล่นเขาด้วย อย่างนี้เอง อะไรคะเนี่ย เชี่ยเครียดว่ะพูดเต่าแล้วกันนะพูดเต่าที่ไม่มีโล่เฮียแล้วผมจะเล่นได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ยพี่ตัวแกสเต็ปดิ 2 ไฟ 2 น้ำไป เพื่อเขา น้ำมีตัวอะไรบ้างพี่ ขอโทษแล้วกันนะพูดเต่าเป็นน้องสาวผม มีเปลี่ยนแล้วเหรอเนี่ย ใช่ครับแต่จริงๆก็ยังไงก็ชอบชุดฮู้เต่าเสือมันเป็นชุดสีดำ เอาตัวซ้ายหรือขวาก่อนคุณ จำหนึ่งนะ เดี๋ยวนี่ไปตีตัวธาตุไฟฟ้าแล้วกัน คุณอีฟตีตัวธาตุไฟ ไม่คือถ้าเกิดว่าตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งมันเลือด มันอะไรนะ มันจะหิว มันจะ เลื เป็ อน ด แต่มันจะเป็น งั้นมาตีตัวธาตุไฟฟ้าก่อนก็ได้อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเป็นอย่างนี้ ได้ ปกติพี่ฆ่า2 ตัวพร้อมกันตลอดนี่ไง ไม่ ชีวิตจบแล้ว มันจบแล้วสหาย 20,000 What เฮ้ยเป็นไงดาบแซกลีสกิล ดาบแซกลีสกิลไม่อยากจะพูด โอ้ดาบแซกลีสกิล แบบเคียกิเกียโอเคได้อยู่ เกือบตายตายคู่เลยอสูรข้างขึ้นที่ 6ก็ไม่อาจสู้เราได้ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แน่นอน เฮ้ย เหมือนจะแย่แต่ก็โอเคฮะ แย่แต่ก็โอเคฮะ คือไงวะ เขาว่ายังไงวะนะ เหมือนดูว่าเล่นคอมนี่แหละขี้เกียจเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวคุณอีฟก็เข้าออก ไม่เป็นไร โอเค ขอโทษ อีกรอบหนึ่ง ผมเหลืออีก2 รอบ โอเค เฮ้ยนี่มันดับเบิลขาอ่อนนี่แหละ
นายกำลังจะสับสนสินะพี่ชายว่าใครคือฮู้เต่าว่าใครคือนายน้อย Whatผมรู้แล้วฮู้เต่าผมแรงเพราะอะไร มีพี่ชัยคอยตีธาตุน้ำให้ พี่ชัยทำระเหยคุณปุณตอนคุณปุณเล่นไอดีนี่คุณปุณ cancel animation ยังไงคลิกขวาหรือว่าก ระโดด กดเดียว ไม่ชาร์จปุ๊บคลิกขวาแบบเพื่อ dash ออกคุณสีหนึ่งแล้วไงใช่ มีซีหนึ่งมันก็ดีอย่างนี้แหละน้อง จำได้ ค้างพอแทงสตูปคลิกซ้ายค้างแล้ว dash ขวาเลยซ้ายค้างคลิกขวาซ้ายค้างคลิกขวามันจะไวขึ้น โอเคผมอีกเอาละอีกของไก่กูเหลืออีก22 โลการันตีมึงจะต้องออกมาได้แล้วที่ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นแฟนทอมบาริสเลยเห็นรูปมีมันหนึ่งโคตรฮามันจะเป็นรูปเหมือนกับเป็นแบบเป็นรูปรวมธาตุแต่ละคนว่าแบบมีใครบ้างอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บรูปสุดท้ายมันเป็นอาจารย์เป่ยคนเดียวแบบโซโล่แล้วก็ใส่เป็นมีมไอเนี้ยไม้วัดไอไม้สองตาโอ้นายน้อยบูปุณนายน้อยกับฮู้เต่ารู้จักกันปะ รู้จักค่ะเป็นเพื่อนใช่เป็นเพื่อนแกล้งชงหยุ่นตั้งแต่เด็กกันเพื่อนแกล้งชงหยุ่นกันใช่ชงหยุ่นวะแล้วก็ฮู้เต่าเคยไม่ชอบปล่อยจูนิดนึงอะค่ะขัดขวางไม่ให้ขุดหลุมศพไม่ให้ฝังชี้ก็แบบเป็นคนที่รำคาญอะใช่เปิดชูมาถึงก็คือกำลังขุดเลยคือหัวของดานะอยู่ในถุงอะอยู่ในถุงแล้วมองแบบว่าตัวดานะอยู่ในถุงแล้วแบบหัวมันจะถุงแล้วบอกแล้วทำนั่นนิ่งหน้านิ่งๆสายตาโคตรสับสนนะตอนนั้นกลัวเพราะสัจจญาณเนี้ยจำได้คือโดนจับไปฝังน้องไม่คือน้องความจำไม่ดีนะเว้ยแต่กลัวเข้าสมองอะจำได้ว่าควรหนีตอนไหนใช่ไม่แบบมันต้องเฮี้ยแค่ไหนไม่คือพวกเต่าแค่อยากจะส่งวิญญาณคือไม่อยากให้เห็นแบบตายมาอยู่ในโลกเป็นไงคือแบบมันขัดหูขัดตาไม่จะแต่ไม่ใช่การจับไปฝังดินแบบนั้นก็จะพาน้องให้ไปให้สบายไงคือรู้ป่ะตอนผู้เต่าอะรู้สึกผิดกันนะเว้ยเพราะว่าตัวเองไม่สามารถไปสู่สุคติได้ดังเลยแบบขอโทษนะแล้วก็แบบเอาหอกขี้มาแต่
เอาแล้วที่ขุดที่ขุด ออกไปจากกู แล้วก็ยกใส่กระสอบแล้วก็ลากไป ขอโทษนะที่ฉันพาเธอไปสู่สุคติไม่ได้สักทีเพราะผิดฉันเองแล้วก็ร้องไห้ใช่แล้วก็ยกมาใส่กระสอบไปชูว่าพอดีไปทำมิ่งมันได้ลูกทำมิ่งบนลูกถ้าไม่ไปชูก็เป็นจงลี่สักคน114 116 114อีก38เล่มสีทองครบแล้วก็จะรู้สึกสบายใจแล้วต่อไปก็ไปหาแฮนด์การ์ดอีฟจะไปไหนต่อเปล่าเพื่อไปตีหาแฮนด์การ์ดกันไหมไปดิ2 โลก็น่าจะได้เยอะคุณปูนมาเปล่าคุณปูนนู่นเองจะเอาแฟนผมไปตีไม่ใช่แฟนเราไม่ใช่แฟนเราไม่ได้แฟนกันครับฉันไม่ใช่แฟนเธอแต่เขาเป็นภรรยาผมอันนี้คุณอีฟเปิดยังเนาะเปิดอะไรเดี๋ยวผมเปิดแล้วก็เดินตามผมมาเลยอ๋อโอเคค่ะเฮ้ยพี่เซียนเดี๋ยวหน้ายังตัวสูงกว่าเซียนดูดิเชี่ยมากบูลลี่อ่ะเห็นนะข้าอยู่จุดหนึ่งข้าอยู่สูงกว่าเจ้าเนี่ยลงมาขั้นเดียวแทบจะตัวเท่ากันแล้วอ่ะคุณมีใครจะมาไหมครับตีแฮนด์การ์ดคุณปุณหงไก่อะโอเคเดี๋ยวผมอยากไปนะแต่สตรีมเนื้อเรื่องอยู่ฮะเฮ้ยเอาอันนี้เปิด YouTube ด้วยเหรอเนี่ยอัดเนื้อเรื่องอยู่เฮ้ยเห็นเนื้อเรื่องสำคัญกว่าก็ไปใช่ฮะมันมาพร้อมกับ60แพมโมเจมมาพี่เนื้อเรื่องมันให้เพชรอะแต่ถ้าพี่ได้เพชรมาแต่พี่ไม่มีของอัพตัวละครมันจะมีความหมายอะไรโอ้พี่มีมากมายเลยอัพได้10 ตัวมาไปแว้นเรือเถอะงั้นไอ้คุณอีฟทำอาชีพเมนแรกเรือยังทำแล้วโอเคฉันใช้ระยะทาง104 ไมล์บนท้องถนน It's been a long way เฮ้ยมีคนกำลังเดินชนมันเฮ้ยโถชนไม่ได้โถเอ้ยเกิดไปในต่างโลกพบกับอาหารฉุกเฉินบินได้เพื่อนนักกวีผู้เกียจค้านมังกรกับการผจญภัยครั้งใหญ่เกียจค้านไม่พอเป็นแอลกอฮอลิกด้วยนี่ดีกว่าเกิดใหม่ต่างโลกดีกว่าพบกับอาหารฉุกเฉินบินได้Out of a maximum of 10 points, I'd give that แต่เขาบอกมานั่งกินข้าวกันคุยกันไปด้วยเลยเหรอไม่เห็นมีนั่งกินข้าวเลยยืนคุยกันอย่างเดียว Is there really flying emergency food in other worlds? How does it taste? And how do you cook it? คุณนี้มีกุญแจว่า Strong opening. An easy way to grab the reader's attention. Never underestimate the appeal of culinary-oriented subjects. นี่เปิดประตูนะ Good job, little one. You're not only drawing on your own experiences, but it seems you're filtering them through the lens of the kind thoughts from the experts. Are we able to work with this general framework to make an interesting story? Yeah, we think it works. I tend to overcomplicate the core concept if I'm not careful, so this deals with that problem. เฮ้ยทำไมคุณอีฟไม่เล่นเซียนสาย EM อ่ะ Okay, we're done with chapter 1. Let's move on to chapter 2. ทุกครั้งที่กระโดดแล้วก็ลงท่ามันจะแรงมากเลยนะ Readers will devour your content a lot more quickly than you'd think. มันมีข้างล่างอยู่ If we don't keep delivering the goods now we've caught their attention, all our hard work so far is in vain. Hurry, chapter 2. ขอโทษนะ Let's ซามูไร go. คุง Can't แต่ you นาย see? ต้องตาย What's นี่ไง wrong? ล่ะโดดแบบเซียน You don't look so good. โดดแบบซามูโดดแบบเซียน What a pity. โดดแบ I บเซียน thought your beginner's luck would carry you a little further before it came to this. เวลาคนอื่นปีนก้อนหินไม่ได้ตังหินใจเลยแต่พอเซียนมันปีนไอ้ก้อนเนี้ยรู้สึกแบบแ
ป๊บนะ แป๊บนะเดี๋ยวผมไปตี The bane of our existence, writer's block. It's your arch nemesis for life, appearing without warning and inflicting a pain worse than death upon the writer. They sell their souls just to get their muse back. Sounds awful! When this happens, the best thing you can do is have a bite to eat and take a proper break. Boss, get me a plate of fried tofu and get some kushikatsu for these two. Just the basic kind will do. มาแล้ว Don't worry, บรรดา this ฟ้า is my ผมขอ treat. พร1 ข้อได้ไหมครับ เพราะว่าอะไรล่ะ ผมอยากได้ไดโนเสาร์ Wait a minute. เพราะมันยาก ยากไปนะ งั้นผมขอแฟน 1 คน เอาสักกี่ตัวดี อยากได้พันธุ์ไหนล่ะ ไปถึงแฟนแล้วครับ ขอบคุณที่รู้มุก Of course, everyone that takes part in the creative process. Cool. เฮ้ยระดับนี้แล้วคุณเค้กเราเล่นกันอยู่2 คน ชอบอีกอันหนึ่งอะไอที่เป็นเหมือนกันแต่แบบพ่อคะหนูอยากวันเกิดหนูอยากได้ไดโนเสาร์โอ้มันเป็นไปไม่ได้ลูกแล้วเดี๋ยวปุ๊บอะไรนะนั่น อ๋อไอ้ลูกไอ้ลูกเลย นั่นหนูขอแฟน1 คนพ่อแม่งขับรถไปเอาไดโนเสาร์มา ไม่ก็เดินสาวมัดอยู่ท้ายรถ กลายเป็น GOV Sharp Handling ไปซะแล้ว2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ23 องศายิงปาดขวาเพื่อหวังผลแตก Bishop hatchling, surrounded by. But then the protagonist suddenly discovers that. So the protagonist rolled and rolled and rolled. So the protagonist is no longer a human. I give it a 9.5. Monster evolution is an increasingly common theme these days. What started out as a rather niche genre has gradually worked its way into the main. And I wouldn't worry about the continuity issue. All we have to do is explain at the beginning of the work that the protagonist can travel between different worlds. แต่เราจะบินลงมา The most important thing is that it's fun. ผมพามาไปทางขอโทษ Great. Well, now Sato, we can get started on it. Leave it to me, Lady Yai. ช่วยด้วยโอ้ทางนั้นเมียสวิน2 คนนั้นช่วยฉันด้วยเอ้ยอะไรคนนี้ไม่มา Let's มา write ทำเควส about ตรงนี้เหรอ Inazuma in the 3rd chapter, shall we? I can help with this one. We can use the Vision Hunt decree or your experience in the Resistance. มันอยู่ Any ข้างบนมันอยู่ข้างบน ideas? แต่จะค่อยก็ได้ ทนไม่ไหวแล้วมาหยุดคำสั่งล่าวิชั่นด้วยกันเถอะ เริ่มต้นจากการเป็นทหารในกองทัพต่อต้านทนไม่ไหวแล้วกว่า Clearly very closely based on your own personal experience, with no major changes. That's fine. Since it's something that took place in Inazuma, it might actually be one thing though. We'll need to let's change it to the mysterious Lady Kitsune teaches the protagonist a spell that can make their wishes come true. The protagonist uses this spell to defeat the Raiden Shogun in battle. That should do the trick. ชื่อเรื่องโคตร the best combo ในนี้คือแม่งเอาเรื่องจริงมาพูดทั้งนั้นเลยนี่หว่ามันไม่ใช่แต่งนิยายแล้วเนี่ย We're really going head to head with our rival on this one, huh? อย่าเอา I suppose มา so. พูด Once they're done writing the manuscript, เอาเรื่องจริงมา I'll พูด write จริง the passage where the protagonist recites the incantation myself. Are we done then? Do you really think this will be able? The content is fine. Now I will contact an artist to make some illustrations. I'm positive they will be at least as good as those in A First-Hand Guide to Summoning Spirits. We'll also need an endorsement on a paper band around the book. I can get the wonderful Ms. ทีนี้ Hina คนนี้ to ไม่เห็น write คน that. ใช่ปะแต่ผมไม่เห็น She runs a regular Q&A column in That's Life magazine. The people of Inazuma, you're free to take a break while the creative team is doing their work, but please go by the Yai Publishing House at some point to commission Ms. Hina for that recommendation. ไม่เห็นเขานั่งกินข้าวกันเลย โอเคแล้วก็ต่อไปมันจะมี Let me think.
เก็บกุญ What แจมาได้ดอก spelled ห is นึ่งแล้ว late? I've got to มันน่าจะมีกล่องผมจำไม่ผิด Add a little foreshadowing here. Call back to the first chapter there. Wow, she seems real. งั้นนายก็อยู่ในกรงไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันไปเอาแฮนด์การ์ดก่อนเดี๋ยวฉันมา ตายซะซามูไรผู้มีจมูกของเทนงูเทนแปลว่า10ก็หมายความว่า 10 ตัว หมายถึงโอ แล้วทำไมถึงหมายถึงโอ เพราะมันเป็น10สัญลักษณ์ของ10 ไปนอนดีกว่ากันนี้พี่ อ้าวบายบายฮะ เราเล่นพี่ตอนนี้ เดี๋ยว ถึงมีคนอยากไปนอน พรุ่งนี้วันจันทร์ปึ๊บเรียบร้อย CNEM 30,000ว่ะคุณอีฟโคตรแรงเลยวะ กะว่าจะไปแล้วค่ะ ทำไมคุณปุณไปเร็วจังไหนบอกวันนี้เจ้ายันหว่างไง ใครพูดว่ายันหว่างแกใครพูดไม่มี เนี่ยกี่โมงฮะพรุ่งนี้ มีพรุ่งนี้ตอน8 โมงครึ่งถึง 10 โมง ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วฮะ เปลี่ยนหูฟังแป๊บนึงครับ 9 โมง เมื่อไหร่จะมีสกินอายากะ ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อน ไม่เมื่อไหร่จะมีสกินตัวละครชายทีสกินนายน้อยก็ได้นะนายน้อยชื่อของเขาไม่มีใครจำเรียกแต่นายน้อยฉันน่าสงสารใครๆไม่จำนี่ไกลหน่อยคุณนิฟตรงแถวไอ้นี่ใครไปอ่ะ คุณแล้วก็คุณไม่น่าเลยนี่มายังไปสตรีมอยู่มิวแทบไม่ทัน เฮ้ย มีคนเปิดเพลงเฮ้ย เสาท้าทาย เล่นนอนเล่นวะหรือว่าจะไปไอ้นั่นก่อน อันนี้มันคือเสาอะไร ไม่น่าจะใช่จับเวลา ยิงธนูมั้ง อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวหนูนะสุดยอดนักธนูของผม ชาวบ้านหนึ่งโคตรไว ชีวิตของนายมีค่ามากกว่า1 ล้านนะโอ้ใช่นั่นเอามา30 ล้าน จริงๆมันพูดว่าอะไรนะ คือจริงๆอะเขาพูดว่า ถ้านายถอดเสื้อให้เลย300แล้วบักแมนก็บอกว่าชีวิตนายมีค่ามากกว่า300มีค่ามากกว่านั้นนะโอ้ยใช่ไม่ต้อง600แต่ในเวอร์ชันที่เขามาอีดิทก็คือถ้านายให้อภัยตอนนี้ฉันให้เลย1 ล้าน ก็จะแบบว่าความเป็นแม่ของนายมีค่ามากกว่านั้นนะ Miss Hina doesn't usually do จริงด้วย endorsements. งั้นเอามา30 ล้าน Since it's Lady Gucci that's asking, we'll see what we can do. With Miss Hina getting so popular lately, a lot of people have come to us hoping to do a collaboration.
เอ้ยทำไมมันไม่ดรอปเลย Miss Hina's not interested in any of it. She จะไป still ได้ prefers มันไม่ to ดรอปให้ focus ผมเลย all her efforts on replying to readers' letters and turns down maybe that's why her fans like her so much. I'm getting off topic here. Anyway, if we can get that endorsement from Miss Hina, you'll definitely get an exposure boost at the beginning. May your light novel sell well and set a new record for the Yai Publishing. We'll do our best. Are you sure you'd like to submit this entry? Let me see. The Miraculous Adventures of the Traveler by Thousand Hands. What a strange pen name. Definitely your doing. Having been around you. What do you mean, เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่อง strange? It took a lot of work by a lot of different people to get this thing finished. We'll get this printed as a matter of priority and conduct trial sales in pilot locations throughout Inazuma. ตรงนี้ I'll announce the sales numbers in 3 days. Uh-oh. อีฟนี่มึงไม่ได้เปิดตรงนี้ ใช่ไม่ได้เปิด That's right. Be confident in your work. That's exactly how a light novel. Okay, then I'll sign you up. Please come back in 3 days for. Thank you all for your submission. I wish you the very best of. ทางนี้อ้าวโอเค เอ๋รออีก3 วันนั่นหมายความว่า เราต้องกดเวลาหมุนไป3 วันเลยเหรออีฟ คะหนูยังไม่ได้เล่นเลยอะพี่ เควสยาเอะเอาจริงเหรอ อ้าว จริง เล่นแค่โจกุนใช่ไหม ใช่ 3 วันจริงหรือ3 วันในเกมวะ ถ้าคนที่เล่นแล้วน่าจะมีปุน แล้วก็ผม แต่คนเล่นแล้วเขาไปแล้วอะครับเขาหนีหนูไปแล้วอะ น่ายาวยังเจอ 3 วันเลยเหรอ3 วัน ว่าผมควรเอาตัวฮิวมาน่าจะสั่ง ไอ้ซามูไรคนนั้นเขาวิ่งทำอะไร ไม่รู้คนนี้ได้เห็นเหมือนกันหรือเปล่าซามูไรตอนนั้นมันวิ่งทำไมนั่นไอ้ตัวสีม่วงอะ ว่ะ วิ่งแบบพิกตูนวิ่งแบบพิกตูนวิ่งแบบพิกตูน เขากำลังฝึกดาบอยู่ว่า ถ้าได้ดาบเจดผมสัญญาผมจะเอามาให้นายน้อย น้อยดาบเจ็บอะ จะได้นายน้อย DPS อยากเห็นเลยอะเนี่ย แบบไอ้คลิปตอนนู้นนะที่ผมเคยส่งให้คุณอีฟผมแบบเชี่ยอยากเล่นว่ะ Ah, you've all finally made it. แม่งปั้น10 Good news, 10 นายน้อย everyone. I just received word that your light novel is flying off the shelves. Multiple sales locations are asking. This level of success is an amazing accomplishment for a new work. Most new books don't sell 30% of what you've sold. I have free copies of each of you here. Stake them. The payment will follow shortly, and I'll notify you to come and collect it when the time comes. Oh yeah! my The God. whole reason Kailan ko why daw we like made this light novel was to combat the influence of a first-hand guide to. We sold a lot of พี่ copies, เซียน but it doesn't feel like we ผมกด accomplished ผิด our อะเรา goal. ไปก็ เขียว Oh, don't worry. Shh. Listen to what the people around us are talking about. Hey guys, have you heard about this latest guidon thing doing the rounds? You just need to recite the incantation from a first-hand guide to summoning spirit. Oh, that? เออ That's a throwback. เรียน That's ติ old ทัน news, ก็ดี man. No one's talking about that anymore. The Wow. secret spells of Lady Kitsune is the new hit thing. I've already memorized all the incantations. The secret spells of Lady Kitsune? You haven't read it yet? Okay, so supposedly, if you recite the spell in there on a moonless night, you'll receive protection of the Kitsune and all the other powerful yokai. They can make any of your wishes come true. I heard that the incantations in a first-hand guide to summoning spirits have weird side effects. This one guy wished for a load of Mora and got it,
But then one night, it all turned to leaves, and he developed a high fever. They actually had to use one of the secret spells of Lady Kitsune to get rid of the discomfort. That proves that the incantations in this book are more potent than the ones everyone was trying before. Pretty much everyone I know is desperate to try it out. Just waiting for a moonless night. Really? Well, I better go and prepare too. Well, feeling. Wow, you're right. Everyone should but what's this moonless night? ชอบวาร์ปใช่ไหม Remember that detail from the brainstorming session. ชอบวาร์ปใช่ไหม This is something that ตาย will become very important to us further down the line. สงสารนะแต่ว่า Of course, behind ดู every ดิ book that ตัว hits ตัว the ละครไหน wall. ที่มันต้องใช้ของอัพไอ้เหี้ยเนี่ย To his own devices, he might just write another guide to summoning spirits. Also, we still need to figure out what his motive for writing it was. Exactly. That's what we need to take care of next. Fortunately, I've already managed to identify the author. But when we went to ask him about it, he had no recollection whatsoever of having written the book. Yes, this is another case of possession. Only this time, after his novel submission failed, he was walking aimlessly in our own. In frustration, he shouted out, "Please, someone, anyone, help me write a truly แต่เข้า amazing ไป book." ท The spirit that ำโปร wrote กิ the จ book กรรม has แล้ว already left him now, right? Simple. It wrote a summoning incantation in the book, didn't it? So we can just use Yeah, its some element. color. And you, my little friend, are the perfect candidate for this role. จะว่ายน้ำไปหรือให้ผมสร้างสะพานให้ มันถึงไหม นึกว่าจะว่ายน้ำไปดีหรือว่ายน้ำไปด้วยน้ำตา เนี่ยโคตรน่ากลัว ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะถึงผมจะเป็นคนอย่างนั้นก็เถอะ จะว่ายไปดีๆหรือว่ายไปด้วยน้ำตา ถ้าว่ายไปด้วยน้ำตาก็กราบลงตรงนี้ มาถึงแล้วแล้วก็แข็งไปซะ เฮ้ยแต่ว่า โคโคนัทฉันแค่มาตั้งแคมป์ลูกเมียกำลังคิดถึงฉันอยู่ ใช่ลูกเมียกำลังคิดถึงแกแต่ ก็ไปอยู่กับลูกเมียใช่ไหม ไปอยู่กับ What ลู are กเมี you ยใช่ไหม talking? โอเคจริงๆมันมีอีกอะแต่ว่าไอใน เพื่อเส้นทางล่าข้าม ไอ ศต นี่มัน วร หม ร ด ษ แล้ว เอาไงจะไปโลกผมต่อเปล่าหรือว่ายังไง ไม่ได้ จะมาโลกนี้ใช่ป่ะโลกวนลูปใช่ออกโลกคนอีฟแบบ จะไปโลกนี้หรือไปโลกหน้า ออกจากทีม ชาบิบิโตะได้ออกจากโลก ได้ไปจากโลกนี้ไปแล้ว จะมีไปโตได้จากโลกนี้ไปแล้วจะไม่พูดเลย เดี๋ยวขอไอ้นี่กันมาไปอีนาสู้หมา The ideal spot for a little meet and greet with a certain elusive เดี๋ยว author. ให้การเสร็จว่าจะขอรับวันนี้คอมส่งงานหนักเหลือเกิน ว่าจะคอรัดนะใช่เสียเพลงไป That seems rather fitting, considering that we are dealing with the spirits. What are you so afraid of, honestly? We're finally about to meet the true โกโกวา author ที่ of หนู the อยาก first ได้ guide to summoning spirits. ไม่ใช่ Aren't you excited? เขาบอกว่าราชา Paimon's heart is นั้น pounding. อยู่ในนิทาน Sure, it's not แต่ because of the ราชา Paimon. ของฉันดี Come on. เดี๋ยวสตรีมอยู่ พูดถึงราชาพี่จิ๋วน้องโคตร อ้าวพี่จิ๋วสรุปสตรีมบน YouTube ด้วยป่ะเนี่ย สตรีมบน YouTube เนี่ย ที่เล่นเนื้อเรื่องเพราะว่าสตรีมบน YouTube คือจะอัดเนื้อเรื่องไว้ นั่นแหละขอโทษแล้วคุณอีฟฟ้ามาเลย ได้พี่จิ๋วน้องโปรจิตอนนี้ตอนที่เท่าไหร่แล้ววะหนูเห็นเขาลง 20เอ้ยเที่ยงคืนเอ้ยวันจันทร์ดิมันเที่ยงคืนของวันจันทร์ใช่ป่ะมันจะออกตอนใหม่อ่ะ หรอ เที่ยงคืน10 นาทีของวันจันทร์ป่ะหรือวันอาทิตย์วะล่าสุดวัน20ยังไม่จบอีกเหรอ อีก3 ตอน อีกไม่นาน พี่หนูหนูเห็นเขาลงสปอยมาแล้วหนูรีบปัดหนีเลยอะแล้วแบบ พี่ก็เจอพี่ไม่สนใจไม่คือปัดหนีจริงอะเพราะแบบ Probably a scene. ไม่นะ Good piece of artwork and all,
but it's also kinda looks like the artist signed their name. เราจะไม่ทำแบบนั้นใช่ไหม พี่จะไม่ทำกันแบบนั้น It's not very clear. Let's go inside and take a คือ look. อยากรอดูพีเดียวอะผม ใช่ แต่เราดูมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะ ก็แต่รอดูทีเดียวดีกว่า ตอนนี้ก็ค้างคาในระดับหนึ่งแต่ก็ มีที่รอดูมีอยู่3อย่างมีไททันก็รอดูก็ดาบพิฆาตก็จบไปแล้วก็ยังไม่ได้ดู Right now. ก็ดูเพลินๆแบบแบบ ดาบพิฆาตคนอื่นตอนนั้นเขาบอกว่าโหรอ2 ปีกว่าจะได้ดูภาค 2เลยแล้วกว่าจะได้ดูภาคมูฟวี่อะไรของเขาแบบมาดูตอนที่มูฟวี่จะมาไล่ดูแล้วตอนแรกก็ไม่อินนะเพื่อแบบพี่ชวนไปไม่งั้นไม่ไปหรอกไม่งั้นไม่ดูไอ้ดาบพิฆาตสูตรเลยแล้วปุ๊บพอดูเสร็จปุ๊บเชี่ยอยากลาออกจากงานแล้วเป็นหน่วยพิฆาตอสูรเลย โอ้โหผมไปคุยกับผู้การอย่างนี้จริงๆเลยพี่แต่ตอนอยู่ร้านเก่าพี่ผมไม่อยากทำงานแล้วผมเป็นหน่วยพิฆาตอสูรตอนนั้นผู้การเขาเหมือนกับมีโปรโมชั่นตั๋วฟรีหรือว่าเขาดูทุกเรื่องเลยรู้ไหมเขาก็เป็นใจบะเขาก็ไปดูแต่เขาก็ดูเขาดูทุกเรื่องอะตอนนั้นอะลงแบบThis setup is quite handy. Saves me a lot of พี่ก็ work. ดู All มัน right, ก็สนุ go ก and ดี take a look around. There should be a mechanism somewhere that makes the whole room move. เขาก็มักเกิลเนี่ยอย่างดูมักเกิลถือว่าเป็นคำเหยียดใช่มักเกิลเป็นคำเหยียด Stabilize. Right here, right now, right here. ก็เหยียดนะถ้าพูดถึง มาถูกทางพวกนี้ ไม่รู้จะใช้คำพูดว่าไหน แต่มันก็เป็นคำที่เห็นภาพ มักเกิลแต่มีคำเหยียดกับมักเกิลพวกเลือดสีโคลนสีเลือดสีโคลนโสโครก Solidify. ฉันก็แค่บอกจบอะไรอ่ะ ครับ Right now. อยากถ่ายรูปอันติซูโคดอะแต่ว่า Teamwork is dreamwork. กินเกนชินอยากไปหาสถานที่สวยๆแล้วก็ถ่ายรูปเลยนะแต่แบบ คือถ่ายรูปสวยๆเยอะนะแต่วันนี้ก็ยังตามไม่ครบที่จิ๋วน่าจะครบหมดแล้วมั้ง ไม่แบบ Let's get down to ถ่ายรูป business. สวยไฟฟ้าเฮ้ยนอนเป็นนอนบนหลังอะ นอนแล้วโดนแช่แข็งหน้าสงสารปะขึ้นบนกันเถอะเฮ้ยมีคนเนียน Solidify. Come on out. Right now. Emerge. มอนมันรีกับปอนเหรอวะ นอนอีกแล้ว It's a lucky day. Stabilize. Everybody stand back. Right now. Emerge. Nothing lasts forever. Right here. Fuse is lit.
เฮียนี่ Infinity and Beyond หรือเปล่า เดี๋ยว อันนั้นไรเฮียขึ้นมาสิชายผม right now เดี๋ยวผมแนะนำน้องสาวผมนะอันนี้น้องสาวผมอันนี้คือคุณพี่ชายทำไมคุณพี่ชายดูอ่อนกว่าน้องสาวจังอันนี้ผมตอนเด็กอันนั้นอาจจะโตที่บ้านมันต้องมีคนเล่นด้วยบั๊กหรือเปล่าก็เปิดตะเกียงอะไรวะบั๊กไม่ใช่ Let's get down to business. Merge. Time for a light show. Very เหตุผลที่เราจะ Subscribe ช่องหนึ่งเกิดต้องมีปัจจัยอะไรบ้างฮะมีประโยชน์กับเราใช้งานดูบ่อยนี่เป็นแชนแนลที่เขาทำสีจำไม่ได้เลยเพราะว่าหลายชแนลโอ้ผมรู้ว่าแบบพี่จิ๋วแบบมีน้อยนะอะไรแบบประมาณเนี้ยแบบเปิดแค่ตะเกียงไม่ใช่แบบดูครั้งเดียวแล้วแบบกดซับเลยแล้วคุณอีฟขอไปคราฟให้นี่ก่อนผมอยากรู้ว่าผมมีเท่าไหร่แล้วไปคราฟไอแฮนด์การ์ดให้เป็นแฮนด์การ์ดทองก่อนเราต้องทั้งหมดต้องคราฟไว้ด้วยเหรอมันไม่จำเป็นนี่อะไรนะพี่มันไม่จำเป็นต้องคราฟไว้นี่ให้ผมจะคราฟมันใช้ทั้งหมดสีทอง129สีเงิน96ทองแดง36 129ไม่รู้ว่าต้องหายเท่าไหร่ตี1 นาทีแล้วนะคะทุกคนผมเป็นเด็กดีครับพี่จิ๋วเล่นมานานแค่ไหนแล้วอ่ะไปกี่โมงเนี่ยนานแค่ไหนเหรอพี่เริ่มสตรีมประมาณ3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มมาจ้ะโอ้แต่พี่เอฟกิฟอยู่นานกว่านั้นโอเคครับไปตีกันพี่ก็นึกว่าแบบอีฟหลับอยู่ไปหลับแล้วอะไรเงี้ยหนูไปนั่งทำงานจริงๆแล้วฉันไม่ได้หลับแต่ว่าฉันสลีปที่ตรงไหนกันแต่งงว่าก็กดไฟฟ้าไป4ครบแล้วอ่ะแต่มันไม่ขึ้นอะไรวะเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านี่มีกลไกเปิดประตูมันเหลือเยอะกว่าผมเดี๋ยวจบจุดนี้แล้วไปเถอะ
ไปละเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันเยยละเต็มที Okay, next I will show you a secret kitsune spell. This painting is a swift summoning medium. The murky mirror reflects the view of Inazuma in a bygone age. Spirits stirred by the sight of the past will be easily drawn to it. เดี๋ยวว่าจะไปนอนแล้วมั้ง You're up next, little one. Come on, sit yourself down here. นั่งนะลูก และพี่จิ๋วก็คือจะสตรีมจนกว่าจะเริ่มจบเลยใช่ปะคะ The whole point of a summoning ritual is จนกว่า for a Genshin dead จะปิดฮะ person's spirit to possess จน a กว่า living จะปิดเซิร์ฟ person's body. สุดยอด น้องอีฟสนใจมาสตรีมด้วยกันไหม เอาจนปิดเซิร์ฟอะฮะขำๆอีฟบอกว่าตายแน่ๆ ก็ออกจะนานไปหน่อย You saw what happened to that Oni samurai spirit. After leaving the host's body, he was only able to maintain. Are we positive that summoning a spirit to possess the traveler isn't? Oh, you really care about the เออ little ผม one เคย quite เข้า a ไปแบบ lot, don't you? ไปดูในท I'm a วิช little เนี่ย jealous. ทวิชมันจะมีแท็ก I พวก wish เกม my ด้วยใช่ไหม friends ว่า were แบบ caring like that. เวลาเราเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย Anyway, ว่าแบบ Are เรา you อยากดูเก scared, มไหน little แล้วก็ friend? เข้าแท็กนั้น Don't you worry now. It'll be มัน over มีช่วง soon. ที่เกน Just ชิน think มัน of ปิ it ดเซิร์ฟ like อะ having a dream. แล้วผมก็แบบพิมพ์ไปว่าเก Sit น on ชิน a อิมแพค chair, stare at the มันก็ painting, มีคน and ขึ้น relax your body แต่ and ตอนนั้น mind. เซิร์ฟมันปิดอยู่ Try and ก็ be เป็นแบบ natural. เหมือนกับ There's really เขา no มานั่ง need to พูด be อะไรอย่างเงี้ย nervous. ผมก็นั่งดูเว้ย โอ้ เขาพูดจนเซิร์ฟเปิดอ่ะ โห ก็เยอะแยะนะ It's like he's sitting inside the เป็น painting. ช่วงเวลาที่ยาวนาน Is Paimon seeing things? Did the paint? เปิดกาชาแล้วแม่งก็เล่นต่อ มันก็ไม่นอนมึงนอนยังไงวะ Recite the incantation in your heart, little one. Now, what kind of wish do we think it would take to summon forth? Probably. Very good. The wish needs to be heartfelt, though, so let me help add. The book is selling exceptionally well, traveler, but we're going to need an outline for chapter 4 as soon as humanly possible. The painting is moving ปัน again. นีดฮะ บายครับ ปันนีดฮะ ขอให้สนุกกับการสตรีม ขอให้สนุกกับการออริจิน ก็สตรีม พี่คิดอยู่ว่า โอเค จะเล่นอีเวนต์ต่อด้วยเนี่ย อีเวนต์สร้างด่าน RPG Maker ผมรอเล่นด่านพี่จิ๋วมันต้อง Mario Maker มันต้องมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ปาจิงโกะแน่เลย I never Khana thought the tale. day would come when I'd be summoned using my own ritual. ง่ายๆพี่ก็แค่อาจจะ Getting แบบ a taste of my own สร้างจุดเริ่มต้นมีเหรียญหนึ่งให้เก็บ แล้วก็ออกได้เลย สุดยอด What have we here? Another budding writer? We got you. So you are the one who wrote up firsthand. What are you trying to do? บ๊ายบายครับ Why'd you put that summoning incantation in หนู the ก็ book? ไม่ไหวก็ไปพักนะคะ พี่ไหวเสมอฮะ มีแค่ดินแผ่นดินกับพี่จิ๋วท่านที่ไหว ว้าว ถ้าไหวเกินกว่านี้ก็แผ่นดินแล้วล่ะฮะ อย่าลืม จ้ะ อะไรครับ พูดอะไรของกูเนี่ยไปนอนไป ครับไปแล้วพรุ่งนี้ไว้เจอ เจ กัน อกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันจันทร์ ก็พอนอนจอบอ ตีหนึ่งแล้ว ตีหน้า Huh? Oh, I see. No wonder this felt so familiar. I've walked right in. You ask me what my game is here? Well, of course. It was to use this incantation as a means for all the souls of the departed yokai to make their glorious return to the world. What? Paimon knew it! You... Oh, did you now? Then how nice I sense. Yes, great power within him. Good. Good! With this power, no one shall be able to... Wake up! Quick! Wake up! We gotta stop him! It is futile.
You shall never wake him again. This Hey, come on, wake up! Don't let him take your mind! Miko, think of something! Miko! You're laughing? Oh, Rakusai, you haven't changed a bit. Well, you made the face enough times that I couldn't exactly miss the hint. This is what you were going for, yes? Never one to stand on the sidelines of a good... Look what you've done to this little flying one here. Oh, poor thing scared witless. You were having plenty of fun playing the bad guy a moment ago. Rakusai? Miko, you guys know each other? Yes, we do. Of course we do. Allow me to formally introduce the author of A First-Hand Guide to Summoning Spirits. No, wait. To be more accurate, it's Memory? But Spirits, memories. They're just different words to describe the same thing. Something that... Do you remember that recent incident when the Rift Hounds were gnawing at the sacred Sakura's root? You witnessed human memories leaking from the ley lines, didn't you? Well, since there are human memories in life, yokai possess supernatural powers. And even when they are a shadow of their former self, typically yokai memories survive longer in the world. Indeed, indeed. I was wandering around the sacred Sakura's roots when I suddenly heard someone yelling. It piqued my curiosity, so I popped inside his body. So that's how it happened. But why did you include a... Oh, little one. Not to toot my own horn here, but when I was alive, I wasn't just another kitsune, no. I was a mighty and powerful Daiyoko. But with this incantation, they can go one last little joyride in the world. But she's trying to say that all the commotion this causes is likely to be a... Disturbance? I guess you mean that we might leave them with some broken dreams after we leave, hmm? Oh, yes. But you know, I actually think that the most admirable thing about human beings is the way that they go out and shape their fate with. As for those who would rather draw on external power than seek to improve themselves, it's quite right that they learn their lesson eventually. So when you think about it, we're actually doing the humans a big favor. Yes. All right then. You fire... What are you scared of, little one? Don't be deceived by her day-to-day antics. Miko is actually one of the most powerful yokai out there. Not only that, Irakusai, but my latest work has beaten that book you wrote, A First-Hand Guide. Of course. You were never one to make extra work for yourself where you can help it. And yet you went to all these lengths to find my painting room, and even took the trouble to summon me. I knew you must have some ulterior motive. You were always the one to pick a quarrel with me when we all used to gather around and share stories. All right. You win, I lose. I finally get to hear you say it centuries. I remember when you were just a little girl, always hanging off my shoulder. Oh, Urakusai, how much... Not much. That goes for all of us, actually. Everyone's quite content in many ways, but they still can't help but ask.
Don't you worry about that. When my bell rings, it means the moonless night is upon us. Great. Wonderful. Miko, it's been nice catching up. But I'd better conserve my energy if I want to stick it out until then. So, I'll be on my way now. All right. One last thing, Miko. I just want to know, have you been well all these years? ข้อความมันแปลกๆอยากจะถามเจ้าสักหน่อยหลายปีมานี้เจ้าเป็นสบายดีไหมอันนี้คือคำผิดใช่ไหม I've been great, of course. Every day is a happy one, especially these days. Not only do I have my light novels, but I've also met these. And even A is finally starting to come to her senses. Oh, well, great. Urakusai, you'd be right at home in this. A great storyteller and artist like yourself would be the Yai Publishing House's ace in the hole. And... He disappeared. Are you awake? How are you feeling? Are you all there? Here, like last time, repeat after me. Oh, you beat me to it. Look, so, your first possession, What was it like? Good. Saves me from having to explain everything again. Hearing Rakusai admit defeat has put me in the most wonderful mood. In return, it's only fair that we make sure to deliver on what they're... Yes, though they only represent a tiny proportion of the memories in the ley line. Since you've come this far, why don't you do one last thing for me, You cannot be serious, Miko. You guys teamed up to skip... Aw, come on. I'm really only asking you to finish what you started. Paimon paycheck? Well, there's no way out now. We're in too... ไม่มีสมบัติอะไรอีกแล้วใช่ไหมWell, hello there, my little helpers. So nice. As if we had a choice. So, Miko, what exactly do we have to... Also, to be clear, we actually have no... It might sound ominous, but to put it simply, the Hyakiyako is just a gathering of the yokai. Back in the day at yokai gatherings, once everyone had had plenty to drink, one by one they'd start soaring into the sky with their yokai powers. There were so many of them that their silhouettes would block out the moon. But now, the yokai memories that leak from the ley lines are weak. They are no longer able to fly. So I will be performing a convocation ritual for them, gathering all the wandering memories. When the time comes, they will gather in the sky above the Grand Narukami Shrine. Once their energy is spent, they will be satisfied and return to where they belong. All the preparations for the ritual have actually been made well in advance. Remember the incantation and the mention of moonless night that I... Oh, yeah! Something about reciting the secret... That's the one. Actually, it's not a wish-granting incantation at all. It's a spell to help calm the ley... When that time comes, let's all pitch in and help send them on their way.
I will start the ritual preparations shortly, and at that time, first, tell the shrine maidens to leave during the Hyakyako. A whole swarm of yokai memories will be hanging around in the air above the Grand Narukami Shrine. Having the shrine maidens leave avoids the... After that, I will commence the ritual, and the memories will begin to congregate. This will take some time. I need you at the foot of Mount Yogo during this part. The memories are normally dispersed and don't pose a threat. But when their energy is concentrated, it is likely to disturb the monster. They may see this as an opportunity to try and make it up the mountain. I need you to fend them off so... Alright, got it. Well, if at that point you felt like coming to the shrine and getting a close-up view of the yokai, I wouldn't say no. Okay, let's get go. Okay. เก็บแร่ได้สักทีไม่ใช่ถ้ำนี้หรอกเหรอมาผิดทางเลยเนี่ยไม่น่ารีบวาร์ปเลยDescend the mountain? Yep, Miku said the ritual she's gonna I see. I'll evacuate. We'll be taking care of a couple other things for her. And once we're done with that, we're gonna come back and... It seems like Lady Guji places great... Lady Guji's never allowed anyone else to be in her presence when she's conducted rituals like this in the past. Thank you for helping with the ritual. And... Don't worry, we're much stronger than... Miku's about to start the ritual. Come on, let's go deal with the monsters down the mountain. These monsters look really riled up. Yep. Let's get rid of them as fast as we can. All right, here they come.
right now, right here. I'm going in! Fire hazard! Let's get down to business. Right now. Let's light it up! I will have order. Finally, I feel the fairy. There's so many of them! Come on, you can do it! Teamwork is dreamwork! Right here, right now, emerge. I'm always watching. My blade! Right now, emerge. Right now. Show me what you've got! I need to... Alright, that's the last of the monsters. How far along do you think the ritual is? Let's head back to the Grand Narukami Shrine and take a look.โอ้มีคัสซีนด้วย So many! They're everywhere! Huh? Yes, the memories of the yokai. They haven't been able to relax and soar through the air like this for a long time. Come with me. You all right, little one? You look a little nervous. It's just, Hyman's never seen anything like this before. Whoa, they've really blocked out the moon! It does look a little intimidating, doesn't it? But I know them. They may be loud and brash at times, but they are good and brave souls. Even after losing their lives in a brutal war, they have never given in to grief or despair. Alas, their time is short. Do they really have to go? It's a feast, and all feasts come to an end. Since you're sorry to see them leave, why don't you do the recital along with me? O Hakushin, cause of this enchantment, in reverence I perform this rite. In reverence, I perform this rite. To be a guiding light. The book says, recite the secret spells of Lady Kitsune tonight, and our wishes will come true. O Hakushin, cause of this enchantment. I perform this rite to be a guiding light. Your unrivaled power will be honored eternally. Murakusai, you asked if I was doing well. Really, every day is a happy day for me. But watching you all leave now,
I can't help but feel a little lonely. Just a little, of course. Just as I thought, the ritual went very smoothly. Thank you both. Oh. But the look on your face... I'm fine, seriously. No. Miko... Fine. Well, if you're dead set on doing something for me, you can treat... Sure, no problem. A meal it is. Okay. Well, see you soon then. ไปเลี้ยงข้าวมิโกะจริงToday is the day we agreed to treat Miko to a meal. The venue is Uyu Restaurant. Let's go! Narukami, please. See that he stays safe. Wait is unbearable. How was the next chapter of the miraculous? It was quite a surprise when the moonlit... Yeah, that huge black cloud over Mount Yogo that night. It just... But then nothing happened after I made a wish using the method in that book. Yeah... I guess like... That night was definitely the nail in the coffin for the incantations from novels fad. Still, something... Huh? Paimon can't see me because she's not out here. Maybe she went inside already. Let's head in and look for her. Ah, my little friends. There you are. Miko, what is this? I did, yes. The thought of being able to eat the most expensive dishes and drink the finest sake, all for absolutely free? Boss, see these two faces here? Remember them. They're the ones picking up the bill later. Alrighty. What's gotten into you? Come on, you have to try this fish. It's found exclusively in the waters around Seirai Island. They shipped it to Inazuma or maybe you'd rather try this? I know. If you don't drink alcohol, that's fine too. There are all kinds of... Last time we were here working on the novel, all you ordered for us was the plainest... Strange. I remember no such thing. Oh, so what? You did offer to treat me to a meal, didn't you? Anyway, I am something of a VIP. Miko, this meal is going to be super expensive! Aren't you afraid we won't be able to afford it? Oh, don't you worry about that. You can most definitely afford it. They're still printing your light novel by the batch, you know. What? Darn it! She tricked us into this! Miko was after our Mora from the very beginning! Oh, by the way,
Since nobody's wishes came true on the moonless night, novels with incantations are no. So you'll have to come up with something new for the next chapter of The deadline is looming. I'm counting on you. โอเค Thank you for the meal. I thoroughly enjoyed. Oh, did I mention? A saw that convocation ritual we performed over the Grand Naruk. I know she can be pig-headed, but it still took me by surprise when she wrote me a long and sternly worded letter about it. Ugh, I hardly see what all the fuss is. It's just like Erika, always refining her craft. รับไปก็ไม่มีประโยชน์ ตังค์ไม่พออัพน้องอ่ะ 400,000 ไม่พอแต่ว่าอัพได้กี่รอบเอเจนต์โกมีเยอะขนาดนี้เหรอไม่ไปComing to be. I must leave no stone unturned. Emerge right now. Emerge. As a good knight should. I'll catch up. Can't run from death.
กดผิด Press the advantage! Right here. Emerge. You can't run from death. I'll catch up. Coming to be! Right now. Right here. Come on! As a dutiful maid would. Pay your dues. You can't run from death. Right now. Everyone on me! As a good knight should. You can't run from death. I'll catch up. Emerge. Right here. Press the advantage! Fall in! Time to clean up. Leave it all to me. Pay your dues. Can't run from death. This realm. If you ever...
เคจะหมดไลท์ก็ขาดชิสเซนโก You seem tired. Would you like some tea? I'll brew you some. Do you take sugar? 1 cube or 2? Whenever you need me, I'll be there. Okay. เอาเป็นว่าปิดสตรีมก่อนแล้วกันแล้วฮะ